สวัสดีค่ะ le, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo le haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Awˬ bon uiˍ jaˇ le, yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo le g'aꞈ mi la leh le teˇ geh awˬ hkawˇ g'a kaˇ daꞈ k'ai chehˇ ve htaꞈ pa taw le, gaˬ la peuˬ k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ le taˇ luˇ piˇ le, teˇ g'aˇ te like, teˇ g'aˇ te share le. Nawˬ hpaˍ heˆ teˇ hk'e le, le, awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ le, yaꞈ puiˉ haˉ. Gaˬ la peuˬ ve teˇ g'aˇ le le, le teˇ g'aˇ pehˇ-oˬ k'o ma. Teˇ g'aˇ te like, teˇ g'aˇ te share le, g'a ga chehˇ laˇ sheˍ le. Yaꞈ puiˉ haˉ awˬ ceh cawˬ le, iˉ cuˇ ka kaꞈ teˇ paˆ e ceh teˇ k'o biˆ ca maˇ g'a ceˇ le. Chaw yaˇ kaꞈ teˇ g'aˇ tiˉ te k'o le maˇ hpehꞈ ve le, awˬ ceh g'a cawˬ ve naˉ le. Awˬ lawn peuˬ gaˬ la ve 55 g'aˇ htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve mehˍ le, Facebook fan page hpawˇ le. 55 g'aˇ gaˬ laˇ. 55 g'aˇ gaˬ la ve awˬ lawn peuˬ ve htaꞈ le haꞈ yuˬ laˇ ve mehˍ. สวัสดีครับ mehˍ le. Ca hk'a bon kaꞈ laˬ mehˍ. Ca hk'a bon miˬ aˉ hpaw mehˇ ve laˬ mehˍ. Maˇ mehˇ mehˍ le, viˉ teˇ hpaˍ maˇ mehˇ mehˍ. Chehˇ a ve, chehˇ a ve. Heh tehꞈ laˇ ve k'oˆ ma, ca hk'a bon heh tehꞈ ve miˬ aˉ. Kanˉ maˇ te jaw jaw kanˉ ca te piˇ a leh, heh tehꞈ ve law le. Te jaw ve nehˬ k'oˆ nawˬ maˇ ka te maw e le nehˬ a. Yoˬ mehˍ le, a ciˉ k'awꞈ k'oˆ piˇ law nyi. K'ai te leh, iˉ kaˆ dawˬ a leh, tawˇ ciˇ yaw piˇ ve hk'e k'ai cawˇ ni. Nyi hpawˇ nyi hpawˇ le ไลฟ์สด tawˆ chehˇ-oˬ mehˍ le. Hiˉ naˍ riˍ gaˬ laˇ k'o le ngaˬ hui tiꞈ daꞈ ve awˬ yanˇ gaˬ ve mehˍ le. Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve awˬ yanˇ gaˬ ve mehˍ le. Ca hk'a bon k'o cehˇ tawˆ la law mehˍ le k'o, 154 g'aˇ gaˬ la law mehˍ le, awˬ bon jaˇ le. Nyi ma teˇ k'o haˍ jaˇ ve mehˍ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ le, nyi ma teˇ k'o haˍ jaˇ ve, aˬ miˍ aˉ htaˇ awˬ maˇ hpehꞈ laˇ ve, heh tehꞈ laˇ ve le, kanˉ ca te nyi leh, a hpehꞈ sheˍ law, yaˇ ehˉ sheˍ leh. กดไลค์กดแชร์ te laˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ le awˬ bon jaˇ mehˍ le. Oˇ, YouTube paˆ kaꞈ hk'aˬ nyi gaˬ la le, yaꞈ hk'aˇ กดไลค์ te laˇ ve k'awˇ g'aˇ tiˉ cawˬ mawˬ le, k'awˇ g'aˇ. Hk'e te leh ngaˬ teˇ g'aˇ k'awꞈ กด keu piˇ ve le, teˇ g'aˇ k'awꞈ nyiˉ keu piˇ ve naˉ. Teˇ hkui law daꞈ haˍ le, awˬ chawˇ paˆ htaꞈ feu piˇ a mehˍ le, teˇ g'aˇ teˇ chehˇ nyiˇ chehˇ le. A shu yawˇ ve awˬ chawˇ paˆ kaꞈ feu piˇ teˇ ceuˬ lawˬ ve chi awˬ hk'e le, กดไลค์ กดแชร์ te laˇ tuˬ ve lawˬ ve yoˬ le. K'o hk'e ngaˬ nyi awˬ hk'e yuˬ ve laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai ve naˉ. Leuˉ leh kaꞈ nawˬ hui kaꞈ awˬ lawn cawˬ ve teˇ hpaˍ le, nawˬ hui jehˬ hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ lawn maˇ k'oˆ le, hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ yuˬ laˇ leh teˇ geh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai hpehꞈ ve yoˬ le. Yoˬ le. Ngaˬ nyi ceh tiˉ k'aoˍ daꞈ k'ai lo kaꞈ, nyi hk'aˇ maˇ suh naˉ le, maˇ biˇ ve. Nyi hk'aˇ hk'a dehꞈ maˇ suh daꞈ leh. Le. Yaꞈ puiˉ nyi g'a laˬ leh hk'e k'ai leh naˍ, iˉ kaˆ suh laˇ ve, iˉ kaˆ meuꞈ leh naˍ. Iˉ kaˆ suhˍ laˇ ve le, iˉ kaˆ chi kaꞈ dawˬ ve kaꞈ awˬ hk'aw maˇ cawˇ k'o, ngaˇ hpehꞈ ve k'oˆ ma le. Aˬ htoꞈ ma kaꞈ awˬ hk'aw maˇ cawˇ k'o maˇ loꞈ e ve le. Le maˇ hpehꞈ ve. Caˇ peuˬ dawˬ peuˬ laˇ le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le, le caˇ peuˬ dawˬ peuˬ laˇ. Aˬ htoꞈ ma awˬ chi g'a caˇ le naˍ le. 77 g'aˇ, 86 g'aˇ gaˬ law hk'e te leh 18 g'aˇ กดไลค์ ve. YouTube hpawˇ ve k'oˆ chehˇ mehˍ le, teˇ g'aˇ le le kaꞈ กดไลค์ g'a te laˇ mehˍ le. Laꞈ ma peuˬ lonˉ hpeh keu a laˇ. Laꞈ ma peuˬ lonˉ maˇ k'awꞈ hpeh keu puiˉ leh k'o te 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 mvuhˇ keu a laˇ le. Oˇ ve chaw yaˍ jaˇ ve yoˬ k'oˆ gaˇ ve mehˍ le. Hk'e te leh, laꞈ ma peuˬ awˬ ha maˇ k'awꞈ te puiˉ te te maˇ te puiˉ leh k'o hk'e nyi ma sehˍ awˬ ha hpeh a laˇ mehˍ le. Oˇ hk'e kaꞈ ha lehˬ jaˇ le. Kaꞈ hpeh a laˇ kaꞈ nyi ma ha lehˬ jaˇ ve yoˬ. Teˇ pawˆ lehˬ, taˇ te laˇ heˆ le, teˇ hkui Chehˇ a laˇ le teˇ hkui sheˍ mehˍ le. Chaw mawˇ teˇ hpaˍ law k'o yawˇ hui ca maˇ mawˬ k'o, g'aˇ hteꞈ te loꞈ la ve k'oˆ ma, teˇ hpaˍ hpaˍ k'o k'oˆ laˇ ve, poˬ htoˇ nawˬ ve aꞈ ca maˇ mawˬ laˇ, ca mawˬ htaˇ gaˬ ve chaw hpehˇ kaꞈ hpehˇ la yuˬ law ceˇ le. G'a ga chehˇ piˇ a mehˍ le. Aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ kaꞈ haꞈ k'aˉ haꞈ pehnˇ ve nyi ma g'a cawˬ ve le teˇ hpaˍ-oˬ le. Maˇ heˆ law k'o chi awˬ hk'e ngaˬ hui a teˇ hkui A pa caˬ lonˉ kaꞈ le a loˬ, meuꞈ keu suhˍ ha hpu a laˇ law mehˍ le, awˬ bon uiˍ jaˇ le a pa caˬ lonˉ. Yawˇ kaꞈ San Francisco le, Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ hpawˇ chehˇ a ve mehˍ le. Yawˇ kaꞈ Laˇ huˍ liꞈ kaꞈ bvuhꞈ puiˉ la mehˍ le, ngaˬ pa le, ngaˬ pa ngaˬ pa ngaˬ e yoˬ le. Ngaˬ pa leh awˬ hk'e ngaˬ e le, haꞈ lo diˬ jaˇ le. Yawˇ hui awˬ hk'e ngaˬ hui awˬ pa awˬ e te a ve le, ngaˬ nyi g'aˇ awˬ pa awˬ e te a ve. Nawˬ San Francisco lo chehˇ a ve mehˍ le yawˇ. Teˇ haˉ le le teˇ shawˉ le le awˬ g'aˇ piˇ caˍ jaˇ ve. Teˇ teˇ feu laˇ cawˬ mehˍ, Facebook fan page hpawˇ nawˬ teˇ teˇ feu a k'oˆ piˇ leh le. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ teˇ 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 keu a laˇ kaꞈ hpehꞈ ve le, maˇ bvuhꞈ puiˉ k'o oˇ teˇ maˬ chi hk'e na g'a oˬ ve mehˍ le. Hk'e k'o hk'e liꞈ bvuhꞈ puiˉ law k'o liꞈ bvuhꞈ a laˇ le, nawˬ hui hk'aˬ hk'e k'ai ve le. Oˇ hk'e taꞈ k'ai cawˬ leh naˍ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ teˇ pawˆ kaꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo le g'a hpuˇ daꞈ mawˬ daꞈ leh awˬ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ chi awˬ hk'aw lo le, teˇ geh awˬ hkawˇ g'a kaˇ daꞈ leh awˬ ha kaꞈ g'a mawˬ daꞈ k'ai chehˇ ve htaꞈ pa taw, awˬ lawn peu teˇ g'aˇ le le htaꞈ, teˇ g'aˇ le le htaꞈ le haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo tawˇ yaw leh awˬ laꞈ sheh caˉ laˇ ve mehˍ. Awˬ bon jaˇ le ngaˬ kaꞈ, aˬ miˍ haˉ te leh yaꞈ puiˉ haˉ awˬ ta te leh awˬ hk'e te pa teˇ สวัสดีครับ tehꞈ k'oˆ leh haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ hk'aˬ mvuhˇ chi miˬ lo chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ laꞈ k'awꞈ caˉ laˇ ve yoˬ le. Chi teˇ hkui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ g'a kaˇ g'a mawˬ chehˇ ve รายการ chi teˇ รายการ lehˬ, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve k'oˆ ve รายการ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ yuˬ veu laˇ leh awˬ teˇ geh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai hpehꞈ ve le. Mehˍ le, ngaˬ nyi a ve hk'e yuˬ laˇ leh k'aoˍ maˍ la k'o a ciˉ maˇ biˇ naˉ, a ciˉ maˇ lawꞈ daꞈ ve hk'e ve le. Chi htaꞈ pa taw nawˬ hui kaꞈ teˇ geh yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai hpehꞈ ve yoˬ le. Teˇ haˉ le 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 8 naˍ riˍ taˍ leh 9 naˍ riˍ suhˉ peuˬ teˇ nyi te leh ngaˇ nyi hk'a gaˬ le. Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ chi teˇ รายการ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ geh chehˇ a leh le k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai chehˇ ve yoˬ le. Te leh kaꞈ yaꞈ nyi suhˉ peuˬ hk'aˬ nyiˇ nyi gaˬ le shaˍ ca hk'a gaˬ. Suhˉ peuˬ nyiˇ nyi k'awꞈ gaˬ law. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, suhˉ peuˬ nyiˇ nyi k'awꞈ gaˬ law mehˍ. Vaiˇ caꞈ chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo suhˉ peuˬ nyiˇ nyi le hk'e te leh yaꞈ nyi awˬ 12 ha pa December ha pa awˬ hk'aw lo le yaꞈ nyi 28 nyi gaˬ-oˬ. K'oˆ yehˬ chi teˇ maˬ k'oˆ a dawˇ ve 28 nyi gaˬ-oˬ law. Yaꞈ nyi awˬ hpuiˇ nyi, nyi le 28 nyi, 29, 30, 31, shehˆ nyi awˬ nyi teˇ cawˬ le hk'awꞈ peu-eˬ yoˬ le. Nyi ma kaꞈ haˍ jaˇ mehˍ le hk'awꞈ piˍ kaꞈ k'awꞈ peu-eˬ yoˬ teˇ chehˇ law. Hk'e k'o yaꞈ nyi chaw hpuiˇ nyi hpehꞈ ve le hpuiˇ nyi le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ chaw paˇ oˇ paˇ lo chehˇ a ve kaꞈ le chi teˇ hkui teˇ geh yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve nyiˇ hpawˇ teˇ geh na k'ai hpehꞈ ve le. Awˬ lawn teˇ hpawˇ hk'aˬ hpawˇ naˉ shaˍ ca hk'a gaˬ. Awˬ lawn teˇ hpawˇ chi awˬ hk'e ngaˬ hui YouTube hpawˇ lo le ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ awˬ pon bon cawˬ ve awˬ te Lahu Voice Thailand tehꞈ k'oˆ ve, oˇ ve chi awˬ hk'e Kaˇ laˇ hkawˇ yehˇ ve naˉ, Lahu Voice k'oˆ ve Laˇ huˍ ve awˬ hkawˇ, awˬ hkawˇ awˬ shaˉ tehꞈ k'oˆ ve le. Hk'e k'o awˬ hk'e ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ ve awˬ hkawˇ k'oˆ ve naˉ. Hk'e k'o oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ chaw YouTube hpawˇ lo le, YouTube hpawˇ le peuˬ aˉ leh le nyiˇ hpawˇ teˇ hpawˇ law k'o, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ ve Facebook fan page le, Hi Laˇ huˍ yaˇ k'oˆ ve hpawˇ le, ไลฟ์สด tawˆ k'ai chehˇ ve le. Hk'e k'o gaˬ la peuˬ ve chaw teˇ hpaˍ le Facebook fan page hpawˇ lehˬ, meuˬ keu suhˍ awˬ ha ehˉ feu laˇ hpehꞈ ve mehˍ le. Laꞈ ma peuˬ nyi ma suhˍ awˬ ha teˇ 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 awˬ leuˉ kaꞈ k'awꞈ feu gaˇ law k'o, nyi ma suhˍ awˬ ha cawˬ ve le. Nyi ma suhˍ maˇ heˆ, meuꞈ keu le, meuꞈ keu awˬ ha cawˬ ve, oˇ ve kaꞈ nyiˇ keu la gaˇ kaꞈ hpehꞈ yoˬ le. 75 maˬ ceh tiˉ law k'o hk'e awˬ hpfuhˇ maˇ peuˬ law mehˍ le. Hk'e k'o hk'e oˇ ve awˬ leuˉ law teˇ k'o hpu g'a peuˬ ve le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ le yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ ve lehˬ, awˬ lawn teˇ hpaˍ liꞈ sa taˇ laiˉ law gu veu laˇ taˍ ve yoˬ shaˍ ca hk'a gaˬ. Teˇ law lehˬ le yaꞈ nyi hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ awˬ yanˇ mvuhˇ kaˆ mvuhˇ haw awˬ lawn le. Peuˬ aˉ leh nyiˇ law teˇ law k'o le yaꞈ nyi ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ k'ai chehˇ ve a naˍ โควิด 19 hpawˇ caˉ daꞈ ve Omicron maˇ k'oˆ le Delta le, Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e te hk'ehꞈ awˬ hk'aw lo k'ai chehˇ awˬ ve naˉ le. Te leh kaꞈ ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw le neˉ hui Laˇ huˍ yaˇ chehˇ maˇ ve awˬ ti teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi le a naˍ hk'aˬ hk'e pehˉ daꞈ k'ai chehˇ ve le sa taˇ teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh le hto maˍ laˇ tuˬ yoˬ le. Peuˬ taˇ k'o kaꞈ le awˬ bon cawˬ ve awˬ lawn naˉ le laiˉ g'aˇ ngaˬ kaꞈ na laˇ ve, บัตรคนจน awˬ hk'aw lo บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ mehˍ hk'awꞈ peuˬ a laˇ k'o, รัฐบาล teˇ g'aˇ ve 10000 baꞈ piˇ laˇ ve ceˇ k'oˆ leh le, ngaˬ kaꞈ na laˇ ve, ngaˬ k'oˆ piˇ ve ngaˬ sa taˇ maˇ kaˇ heˆ k'oˆ piˇ ve le. Chi ve awˬ tehˬ ve awˬ lawn laˇ maˇ heˆ leh, liꞈ sa taˇ awˬ pawˆ la le, chi ve awˬ lawn kaꞈ teˇ hkui ngaˬ hui k'awꞈ la leh le, teˇ geh na k'ai tuˬ yoˬ mehˍ. Hk'e k'o le, yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ leh, awˬ leh meuˇ htaˇ hk'a gaˬ teˇ geh chehˇ a leh le, awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai sheˍ mehˍ le. Te leh awˬ baˬ mvuhˇmiˬ hpawˇ caˉ daꞈ ve kaꞈ teˇ law cawˬ heˆ le. Maˍ mvuhˇmiˬ paˉ lo hpehꞈ chehˇ ve le hk'e te leh, maˍ mvuhˇmiˬ paˉ chaw chaw ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo hpaw loꞈ la law, yawˇ hui mvuhˇmiˬ suꞈ shaꞈ ve htaꞈ pa taw le, saˍ ca hkaˇ bon a. Hk'e k'o ha k'aˉ tuˬ cawˬ jaˇ law le, mvuhˇ awˬ จังหวัดตาก แม่สอด hpawˇ le. Oˇ ve awˬ lawn kaꞈ le, teˇ hkui a ciˉ k'oˆ maˍ laˇ tuˬ yoˬ le, hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ ve le. Chi kaꞈ yaꞈ puiˉ haˉ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ ve awˬ lawn lonˉ ma awˉ lawˉ hto laˇ ve naˉ le. Hk'e k'o awˉ lawˉ peu teˇ law saˍ ca hkaˇ bon le. Ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi hpehꞈ k'ai chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ le, mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ hpawˇ caˉ daꞈ ve liꞈ sa taˇ awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Yaꞈ nyi le cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ yawˇ hui chaꞈ nyi tehˆ nyi g'a taˍ ve hk'aˇ suh nyi ve law k'o le, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ le, hehˆ paˍ miˬguiˬ hpawˇ ve mvuhˇ kaˆ ve mvuhˇ haw gawˬ ma teˇ diˬ meuˆ loꞈ la leh, ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ meuˆ behˬ hoˆ la tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e te leh mvuhˇ kaˆ ve mvuhˇ haw gawˬ ma chi teˇ diˬ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ pawˆ k'awꞈ gawˬ leh k'awꞈ kaˆ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'aˬ nyiˇ องศา yawˇ yaꞈ k'ai tuˬ naˉ, 1 องศา te leh 3 องศา hk'a gaˬ yawˇ yaꞈ tuˬ ve ceˇ mehˍ le, kaˆ hpawˇ naˉ. Hk'e te leh mvuhˇ haw kaꞈ meuˆ loꞈ la leh le, ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ maˇ k'oˆ, mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ mvuhˇ nyi k'ai hpawˇ le, teˇ pawˆ k'awꞈ gawˬ leh kaˆ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e te leh Htaiˇ miˬguiˬ awˬ kaꞈ leh teˇ taw hpawˇ law k'o le, gawˬ la-oˬ ve naˉ le. Hk'e k'o, mvuhˇ haw, mvuhˇ kaˆ ve mvuhˇ haw chi teˇ diˬ gaˬ la ve law k'o le, kaˆ ve awˬ shaˉ chi awˬ awˇ taˍ leh 11 องศา hk'a gaˬ yaꞈ la tuˬ yoˬ ceˇ. Kaˆ jaˇ tuˬ yoˬ k'oˆ taˍ ve law, kaˆ jaˇ leh awˬ hk'e te leh awˬ hk'e awˇ te leh 11 hk'a gaˬ yawˇ ce tuˬ ve ceˇ mehˍ le, yawˇ yaꞈ ve naˉ le. Hk'e k'o Htaiˇ miˬguiˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ kaꞈ nyi k'o le, mvuhˇ yeˬ tuˉ k'o maˇ cawˬ maˇ awˬ lawn le, saˍ ca hkaˇ bon le. Ciˇ ciˇ cawˬ ve ceˇ mehˍ le, อันดามัน hpawˇ maˇ k'oˆ, yaꞈ hk'aˇ อ่าวไทย hpawˇ law k'o hk'e mvuhˇ yeˬ 120% hk'e cawˬ awˬ lawn le. อ่าวไทย hpawˇ k'oˆ ve chi hk'aˬ hk'e hpawˇ le tehꞈ k'oˆ law k'o hk'e ชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี leh นราธิวาส hpawˇ yoˬ le. Chi teˇ hpawˇ law k'o Htaiˇ miˬguiˬ hawˉ teˇ taw le, Htaiˇ miˬ hawˉ teˇ taw chi nyiˇ hpawˇ cawˬ ve. Hk'e te leh chaw hpawˇ k'o hk'e mvuhˇ yeˬ 20% cawˬ tuˬ ve yoˬ ceˇ mehˍ. Laˇ tsuhˇ g'uiˬ อ่าวไทย hpawˇ naˉ le 20% hk'e cawˬ law le. Hk'e k'o awˬ kaˍ awˬ nyu law k'o yaꞈ sheh htaˇ ngaˬ k'oˆ k'ai peuˬ ve hk'a shuˍ le, teˇ pawˆ k'awꞈ gawˬ leh k'awꞈ kaˆ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o yaꞈ shawˉ naꞈ ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ kaꞈ 1 taˍ leh 2 องศา hk'e yawˇ yaꞈ la law le. Hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ hpawˇ k'awꞈ kaˆ la-oˬ ceˇ le teˇ hkui le. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo tuˉ k'o, taˇ vaˇ ve awˬ yanˇ k'o haw le. Mvuhˇ shawˉ mvuhˇ hpeuꞈ tuˉ k'o a ciˉ ciˉ gawˬ la kaˆ, a ciˉ ciˉ kaˆ la le, maˇ kaˆ jaˇ naˉ le chi teˇ nyi shawˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ le. Chehˇ sha lawˬ le hpaˇ lo maˇ g'a hpaw lawˬ e ve naˉ le. Oˇ hk'e hpehꞈ chehˇ ve le. Hk'e k'o ngaˬ hui hk'awꞈ peuˬ hpawˇ lehˬ le, kaˆ jaˇ k'ai tuˬ k'oˆ a ve law mehˍ le, saˍ ca hkaˇ bon. 28 nyi, 28 nyi taˍ k'ai ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le, ngaˬ hui taˍ kaˆ k'ai tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve law mehˍ le. Leuˉ leh kaꞈ k'awꞈ kaˆ jaˇ k'ai tuˬ ve chaw le hk'awꞈ peuˬ hpawˇ le hk'e te leh hk'awꞈ suhˉ le ha pa suhˉ shehˆ nyi hk'a gaˬ le, kaˆ kuˇ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o le ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ hpawˇ kaꞈ kaˆ jaˇ tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Mvuhˇ kaˆ jaˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui chehˇ ve cawˬ ve caˇ ve dawˬ ve teˇ ceuˬ le le hpawˇ kaꞈ le a yiˇ yuˬ leh chehˇ sha cawˬ sha puiˉ tuˬ awˬ pon naˉ le a shu yawˇ awˬ to yawˇ yehˬ k'a htaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ daꞈ k'ai mehˍ le. Awˬ lawn k'o chehˇ sha cawˬ sha puiˉ ve chaw heuˆ gaˇ ve law k'o hk'aˬ hk'e g'a te naˉ, g'a te yuˬ ve le. G'aꞈ ca leh g'a te yuˬ ve, g'aꞈ ca leh g'a te yuˬ ve. Tehꞈ hawˇ ve kaꞈ maˇ cawˬ, maˇ kaꞈ maˇ cawˬ. Hk'e k'o hk'e chehˇ sha cawˬ sha puiˉ ve k'oˆ laˇ ve teˇ htaˇ le ngaˬ hui a shu yawˇ heuˆ gaˇ law k'o g'a te yuˬ ve, veuˬ yuˬ maˇ g'a mehˍ le. Le awˬ bon jaˇ le. Saˍ ca hkaˇ bon k'oˆ leh heuˆ gaˇ ve law k'o g'a te yuˬ ve ceˇ le. Caˇ ve dawˬ ve chehˇ ve cawˬ ve zuhꞈ ve k'a ve teˇ ceuˬ le le chi awˬ hk'e g'a hk'eun daꞈ piˇ ve law k'oˆ ma. Caˇ ve teˇ kaꞈ po htoˇ hk'awꞈ gaˬ yuˬ te leh caˇ jaˇ ve naˉ oˇ hk'e k'o maˇ hpehꞈ le. Hk'e k'o hk'e hk'awꞈ peuˬ a laˇ k'o naˉ naꞈ k'awꞈ yawˇ tuˬ haˍ jaˇ le. Caˇ ve teˇ kaꞈ maˇ hpehꞈ le. Caˇ ve dawˬ ve hk'e k'o zuhꞈ ve g'aˇ jehˇ ve chi kaꞈ g'a cawˬ piˇ ve naˉ. Hk'e k'o awˬ g'aˇ cawˬ ve teˇ kaꞈ hk'a dehꞈ ngaˬ hui heuˆ gaˇ ve hk'e le g'a te ve k'o awˬ g'aˇ cawˬ kaꞈ, ngaˬ hui hk'aw hk'oˆ chaw k'oˆ ve chi, saˍ laˍ neˬ, ngaˬ hui awˬ heh hk'aw kanˉ te chehˇ ve awˬ maˇ te awˬ g'aˇ k'awꞈ cawˬ tuˬ le ve ce le. Chi awˬ hk'e maˇ shuˍ daꞈ law mehˍ ve teˇ hpaˍ-oˬ le ngaˬ hui chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ ca k'awꞈ na nyi teˇ htaˇ le, yawˇ Hk'aˬ nyi chi awˬ hk'aw oˇ ve heh hk'aw kanˉ te ve chi awˬ hk'e awˬ g'aˇ peuˬ jaˇ lo ceˇ k'oˆ ve, g'aˇ hteꞈ peuˬ e ve le, g'aˇ hteꞈ peuˬ jaˇ ve naˉ hk'e k'o, awˬ g'aˇ cawˬ ve chi awˬ chi ma ma te tuˬ maˇ loˍ tehꞈ k'oˆ ve la le. Ngaˬ hui awˬ g'aˇ awˬ shaˉ cawˬ ve hk'a shuˍ ceh awˬ meuˇ meuˇ te k'ai tehꞈ k'oˆ ve la. Teˇ haˉ ve teˇ hkawehˇ naˍ riˍ taˍ leh teˇ chaw moˍ hk'e ceh te kaꞈ pehˇ awˬ k'oˆ law le. Hk'e k'o yaꞈ nyi ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo le a naˍ โควิด 19 hpawˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ awˬ le, saˍ ca hkaˇ peuˬ a. Oˇ hk'e le โควิด awˬ lawn maˇ k'oˆ ve kaꞈ, hk'a caweh moˍ awˬ lawn mehˍ le, a suhˉ teˇ suhˉ kaꞈ laiˉ haˉ k'o maˇ chehˇ sha la leh le. Oˇ hk'e le awˬ bon jaˇ le, yaꞈ nyi awˬ hk'e 28 nyi k'awꞈ gaˬ awˬ lawn le. Hk'e k'o ngaˬ hui Htaiˇ miˬ awˬ hk'aw lo chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ ve cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ yawˇ hui kanˉ te paˍ leh awˬ hk'e โควิด 19 htaꞈ caˉ daꞈ ve hteˇ kanˉ te chehˇ ve mawˇ saˍ laꞈ g'uˬ teˇ hpaˍ k'oˆ ve naˉ yawˇ hui tehˆ g'a taˍ ve chi hk'e bvuhꞈ keu taˍ ve law le. Yaꞈ nyi chi awˬ hk'e 2300 leh awˬ hk'e ngaˇ g'aˇ k'awꞈ tehˆ g'a ve ceˇ mehˍ le ngaˬ hui Htaiˇ miˬ awˬ hk'aw lo. Yawˇ la chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve 2300 leh ngaˇ g'aˇ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ chi ve awˬ hk'aw lo chi awˬ hk'e awˬ baˬ mvuhˇmiˬ k'awꞈ la ve teˇ kaꞈ 95 g'aˇ cawˬ law ceˇ k'oˆ ma. Awˬ baˬ mvuhˇmiˬ hpawˇ ve k'awꞈ maˇ law mehˍ le. Awˬ baˬ mvuhˇmiˬ ve k'awꞈ la ve naˉ, mvuhˇmiˬ hpaw leh le hk'e k'o oˇ ve kaꞈ 95 g'aˇ k'awꞈ cawˬ ve ceˇ. Hk'e k'o caˇ laˇ hk'a peu-eˬ ve k'oˆ laˇ ve htaˇ 2214712 g'aˇ gaˬ law. Maˇ awˬ lawn mehˍ le. Maˇ awˬ lawn mehˍ le. Hk'e te leh awˬ hk'e yaꞈ nyi chaw naˬ gu na-e g'a ve chi awˬ hk'e 370 g'aˇ cawˬ ve yoˬ ceˇ mehˍ le. 370 g'aˇ le. Hk'e k'o caˇ laˇ hk'a peu-eˬ ve chi awˬ hk'e 2159443 g'aˇ. K'oˆ a laˇ law k'o awˬ hk'e yaꞈ nyi kaꞈ gu na-e hpawˇ a ciˉ maˇ ve law mehˍ le. Hk'e k'o naˆ tsuhˇ yehˬ lo haꞈ shaˉ chehˇ ve kaꞈ 33639 g'aˇ haꞈ shaˉ chehˇ sheˍ ve law le. Hk'e k'o yaꞈ nyi ngaˬ hui chaw suh ve teˇ hpaˍ caˇ laˇ k'awꞈ nyi sheˍ mehˍ le. Htaiˇ miˬ awˬ hk'aw lo caˇ laˇ hk'a peu-eˬ ve chaw suh ve chaw 32 g'aˇ cawˬ ve law le. Hk'e k'o caˇ laˇ hk'a peu-eˬ ve k'oˆ laˇ law k'o, a nyi hk'awꞈ htaˇ kaꞈ taˍ laˬ ve law k'o lehˬ, 21630 g'aˇ gaˬ-oˬ law mehˍ le. Hk'e te leh awˬ hk'e naˆ tsuhˇ juˆ ve le vaccine teˇ hpaˍ k'awꞈ nyi a nyi teˇ htaˇ le, a nyi htaˇ le 27 nyi December ha pa 2021 hk'awꞈ ve awˬ hk'aw lo le, hk'a peu-eˬ ve a shawˍ laˇ law k'o, a suhˉ htaˇ taˍ laˬ le a nyi htaˇ gaˬ la ve naˉ hk'a peu-eˬ ve a shawˍ k'o, 1297559 g'oꞈ gaˬ-oˬ law. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ laiˉ g'aˇ k'oˆ laˇ ve, yawˇ kaꞈ shehˆ g'oꞈ kaꞈ juˇ aˉ mehˍ k'oˆ le. Yaꞈ hk'aˇ teˇ hpaˍ law k'o meh nyiˇ g'oꞈ ceh tiˉ law ma le. Hk'e k'o awˬ ha pa maˇ biˇ heˍ ve kaꞈ cawˬ ve le. A suhˉ htaˇ k'o awˬ hk'e haˆ maˇ ca juˇ e le le. Hk'e k'o k'oˆ gaˇ ve awˬ hk'e, chi teˇ hkui awˬ hk'e ngaˬ hui naˆ tsuhˇ maˇ juˆ law k'o, viˉ teˇ hpaˍ ngaˬ hui hk'aw kaꞈ teˇ hk'aˇ k'ai kaꞈ chi hpehꞈ haˍ law k'oˆ ma le. Laiˉ kaꞈ laiˉ kaꞈ kaꞈ k'ai kaꞈ hk'e k'o shu k'oˆ laˇ ve nawˬ naˆ tsuhˇ juˆ laˇ tehꞈ k'oˆ leh le. Oˇ hk'e k'oˆ laˇ ve law mehˍ le. Chi pa taw leh awˬ hk'e, neˇ hui Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ haˉ k'ai cawˇ law le. Naˆ tsuhˇ ca juˆ e ve shehˆ g'oꞈ teˇ g'oꞈ le. Saˍ laꞈ Tiˆmoˉ, hk'aˬ hk'e k'oˆ le, saˍ laꞈ Tiˆmoˉ, Timothy, Timothy, Timothy le. Eˬ le, saˍ laꞈ teˇ hkui ehˉ hk'awꞈ laˇ mehˍ le. Teˇ hkui naꞈ uˉ te chehˇ leh awˬ chawˇ haꞈ laˇ maˇ g'a ve le. Yawˇ naꞈ uˉ te haiˇ te piˇ kaꞈ maˇ hk'awꞈ laˇ mawˬ k'oˆ laˇ leh le. Mawˬ ve le, saˍ laꞈ teˇ hkui teˇ hkui ngaˬ liꞈ sa taˇ k'aoˍ maˍ piˇ chehˇ heˍ leh le, teˇ hkui ngaˬ awˬ chawˇ ehˉ k'awꞈ laˇ mehˍ le, awˬ chawˇ te k'awꞈ laˇ le. Awˬ chawˇ kaꞈ biˇ law k'oˆ ma le. Hk'e te leh a ciˉ ve te ve. Hk'e k'o yaꞈ nyi Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo hk'a peu-eˬ ve le, caˇ laˇ liꞈ sa taˇ teˇ hpaˍ g'a kaˇ k'ai peuˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o yaꞈ nyi ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ le, a naˍ โควิด pehˉ daꞈ k'ai chehˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ le teˇ geh k'awꞈ nyi shaˍ le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ neˇ hui Laˇ huˍ yaˇ chehˇ maˇ ve awˬ ti awˬ hk'aw lo ve ceh tiˉ ngaˬ caˇ laˇ teˇ hpaˍ k'oˆ laˇ tuˬ yoˬ le. Hk'e k'o nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, yaꞈ nyi จังหวัดน่าน hpawˇ kaꞈ 17 g'aˇ k'awꞈ tehˆ g'a ve ceˇ le. พะเยา hpawˇ 14 g'aˇ, จังหวัดแพร่ hpawˇ maˇ cawˬ law le. แม่ฮ่องสอน hpawˇ 11 g'aˇ, ลำปาง hpawˇ 25 g'aˇ, a ciˉ k'awꞈ maˇ la law le. แม่ฮ่องสอน tuˉ k'o yawˇ la awˬ lawn le. ลำพูน hpawˇ nyiˇ g'aˇ, อุตรดิตถ์ hpawˇ nyiˇ g'aˇ le. Hk'e te leh จังหวัดตาก hpawˇ 18 g'aˇ, leh จังหวัดกำแพงเพชร hpawˇ 15 g'aˇ. กำแพงเพชร awˬ peuˬ laˬ htaˇ k'o, teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ te leh 15 g'aˇ k'awꞈ taˆ la law, viˉ teˇ hpaˍ-oˬ le. 15 g'aˇ k'awꞈ taˆ la awˬ lawn le. Hk'e k'o yaꞈ nyi ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo le a naˍ โควิด pehˉ daꞈ maˇ ve naˍ baꞈ teˇ te leh 10 awˬ hk'aw lo chehˇ a ve htaꞈ Nyi ve law k'o le, ngaˬ hui ceˇ maˬ chaw naˍ baꞈ ngaˇ chehˇ a law mehˍ le. Naˍ baꞈ teˇ tuˉ k'o กรุงเทพ yoˬ le. Naˍ baꞈ nyiˇ ชลบุรี, naˍ baꞈ shehˆ นครศรีธรรมราช le, naˍ baꞈ awˇ สมุทรปราการ leh naˍ baꞈ ngaˇ ngaˬ hui ceˇ maˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui k'awꞈ nyi shaˍ le, yaꞈ nyi ceˇ haiˉ hpawˇ le, a naˍ โควิด tehˆ g'a ve hk'aˬ hk'e ma cawˬ ve le naˍ le, shaꞈ caˬ hkaˇ bon yawˇ รายงาน laˇ piˇ le. Yaꞈ nyi ceˇ haiˉ hpawˇ kanˉ te paˍ le, chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ ve kanˉ te paˍ teˇ hpaˍ yawˇ tehˆ g'a taˍ ve caˇ laˇ k'awꞈ yuˬ laˇ teˇ geh k'awꞈ k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai gaˇ ve yoˬ le. Ceˇ haiˉ awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi chaw naˬ awˬ suhˉ hkawꞈ g'aˇ tehˆ g'a ve law le. Hkawꞈ g'aˇ a tcuhˉ yawˇ laˬ ve mehˍ le. Ceˇ haiˉ chi hkawꞈ g'aˇ suhˍ g'aˇ hiˉ g'aˇ k'awˇ g'aˇ teˇ chi g'aˇ hk'e ceh te chehˇ ve yoˬ. Hkawꞈ g'aˇ k'awꞈ tehˆ g'a ve hk'e te leh awˬ hk'e caˇ laˇ hk'a peu-eˬ k'oˆ laˇ law k'o hk'e 5759 g'aˇ gaˬ law ceˇ haiˉ ve le. Hk'e k'o yaꞈ nyi chaw naˬ gu na-e g'a ve chaw 21 g'aˇ cawˬ ve law mehˍ le. 21 g'aˇ hk'e k'o caˇ laˇ hk'a peu-eˬ ve k'oˆ laˇ k'o 5898 g'aˇ chaw naˬ gu na-e g'a ve ceˇ mehˍ. Hk'e te leh awˬ hk'e haꞈ shaˉ chehˇ ve naˉ, naˆ chi lo haꞈ shaˉ chehˇ ve kaꞈ 264 g'aˇ cawˬ ve law. Hk'e k'o caˇ laˇ chaw suh ve maˇ cawˬ law mehˍ. Yaꞈ nyi daꞈ jaˇ le, chaw suh ve maˇ cawˬ law. Hk'e k'o hk'e hk'a peu-eˬ ve k'oˆ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ 102 g'aˇ gaˬ ve law ceˇ haiˉ le, chaw suh ve naˉ. Hk'e te leh yaꞈ nyi hkawꞈ g'aˇ tehˆ g'a ve hk'aˬ kaꞈ hk'aˬ kaꞈ tehˆ g'a ve le naˍ. Hkawꞈ g'aˇ ve chi awˬ hk'e awˉ lawˉ teˇ kaꞈ le อำเภอเมืองเชียงราย awˬ hk'aw lo awˇ g'aˇ cawˬ ve ceˇ. อำเภอเมืองเชียงราย awˬ hk'aw lo awˇ g'aˇ hk'e te leh awˬ hk'e awˬ nu teˇ kaꞈ law k'o hk'e อำเภอเวียงชัย tehꞈ k'oˆ ve kaꞈ teˇ g'aˇ ceˇ mehˍ le. Hk'e te leh awˬ lawˉ awˬ leh meuˇ teˇ g'aˇ law k'o hk'e ต่างจังหวัด lo k'awꞈ la ve ceˇ le yoˬ. Eˬ le hk'e k'o ngaˬ hui ceˇ maˬ ve k'awꞈ nyi haˍ le yaꞈ nyi hk'aˬ hk'e le naˍ. Ceˇ maˬ ve yaꞈ nyi chi caˇ laˇ hk'a peu-eˬ ve k'awꞈ tehˆ g'a ve 56 g'aˇ cawˬ law mehˍ le. Yawˇ la-oˬ le. A ciˉ lehˬ yawˇ la-oˬ ve yoˬ. 56 g'aˇ le hk'e caˇ laˇ hk'a peu-eˬ ve shawˍ laˇ htaˇ, 28833 g'aˇ gaˬ ve law ceˇ mehˍ le. Hk'a peu-eˬ ve le. Caˇ laˇ hk'a peu-eˬ ve naˉ hk'e te leh gu na-e ve chaw 73 g'aˇ ceˇ mehˍ le. Yaꞈ nyi awˬ hk'aw lo ceh tiˉ le. Yaꞈ nyi gu na-e ve 73 g'aˇ. Hk'e te leh awˬ hk'e caˇ laˇ hk'a peu-eˬ ve k'oˆ laˇ k'o, 27857 g'aˇ cawˬ law mehˍ le. Hk'e k'o, ha lehˬ tuˬ cawˬ jaˇ ve ceˇ mehˍ awˬ kaꞈ yaꞈ nyi chaw suh ve maˇ cawˬ law. Hk'e k'o caˇ laˇ 177 g'aˇ ceh chehˇ sheˍ ve yoˬ. Naˆ tsuhˇ yehˬ hk'aw lo 793 g'aˇ g'a haꞈ shaˉ chehˇ sheˍ ve yoˬ ceˇ mehˍ le. Chi ve awˬ hk'aw lo nyiˉ ve teˇ moˍ chi awˬ hk'e 34 g'aˇ, shiˉ ve teˇ moˍ chi awˬ hk'e 234 g'aˇ, hk'e te leh nawˉ ve teˇ moˍ chi awˬ hk'e 525 g'aˇ cawˬ ve law le. Chi awˬ hk'e ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo ve caˇ laˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo ve k'awꞈ nyi shaˍ le. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ a naˍ pehˉ daꞈ ve awˬ moˍ awˬ suhˉ teˇ kaꞈ k'awꞈ tawˆ la ve ceˇ. Hk'aˬ kaꞈ le k'oˆ k'o hpaꞈ yehˬ awˬ hk'aw lo ceˇ le. A ma hpaꞈ yehˬ k'oˆ naˉ, วัดเจ็ดยอด k'oˆ ceˇ mehˍ le. Ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo hpaꞈ yehˬ awˬ meh bvuhˬ leh awˬ hk'e mvuh jaˇ ve hpaꞈ yehˬ teˇ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. อำเภอเมือง ceˇ maˬ ve awˬ hk'aw ve naˉ le hk'e k'o, yawˇ chi awˬ hk'aw lo le hpaꞈ te-a ve, hpaꞈ toˍ lonˉ k'o yoˬ le. Hpaꞈ toˍ lonˉ hpehꞈ ve ceˇ laˇ. Hpaꞈ toˍ liˇ, hpaꞈ toˍ liˇ, hpaꞈ toˍ liˇ maˇ heˆ, hpaꞈ toˍ lonˉ. Hpaꞈ toˍ lonˉ hpehꞈ ve law ceˇ le awˬ hk'aw le. Hpaꞈ te chehˇ-a ve teˇ hpaˍ le ngaˇ g'aˇ tehˆ g'a ve ceˇ shaꞈ caˬ hkaˇ bon. Chi htaꞈ pa taw le, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ tuˉ k'o hpaꞈ yehˬ awˬ ceuˬ caˬ maˇ k'ai taˍ le. Oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ hk'a k'ai-a ve chaw law k'o le maˇ shawˉ meuˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, a naˍ โควิด haˆ tehˆ nyi laꞈ k'oˆ ve law le. Hpaꞈ oˉ k'oˍ ca peu ve teˇ moˍ k'o, 25 nyi te leh 28 nyi le awˬ lawn k'o hpaꞈ yehˬ awˬ hk'aw lo hpaꞈ toˍ lonˉ, hpaꞈ toˍ lonˉ โควิด hpehꞈ ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ teˇ hpaˍ law k'o hk'e, บุตร haꞈ yuˬ ve htaꞈ pa taw le, yonˍ ve htaꞈ pa taw yawˇ kaꞈ k'ai ve kaꞈ ca cawˬ tuˬ yoˬ le. Le chi kaꞈ le ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo ve naˉ le, k'awꞈ te leh ngaˬ hui nyi nyi shaˍ le yaꞈ nyi ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo a naˍ tehˆ g'a ve le. Hk'aˬ hk'e ve naˍ le ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ kaꞈ hk'aˬ kaꞈ tehˆ g'a ve htaꞈ le, a ciˉ k'awꞈ nyi nyi shaˍ le. Le chaw hawˇ yoˬ le shaꞈ caˬ hkaˇ bon yaꞈ nyi tehˆ g'a taˍ ve hk'a peu-eˬ 56 g'aˇ naˉ le. 56 g'aˇ ve awˬ hk'aw lo 53 g'aˇ chi ngaˬ hui ceˇ maˬ chaw hk'e te leh shehˆ g'aˇ law k'o ต่างจังหวัด laˬ ve chaw hpehꞈ ve ceˇ le tehˆ g'a ve naˉ le. Hk'e k'o nawˬ chaw paˇ ceuˇ g'a nyi le hk'aˬ kaꞈ hk'aˬ kaꞈ tehˆ g'a ve naˍ le. Awˬ lawn teˇ kaꞈ chaw cluster maˬ le awˬ suhˉ pehˉ daꞈ ve awˬ moˍ awˬ suhˉ, a naˍ pehˉ daꞈ kuiˬ awˬ suhˉ awˬ moˍ k'awꞈ tawˆ la ve naˉ. Awˬ lawn teˇ kaꞈ chi hk'e home bar k'oˆ ceˇ mehˍ le, home bar, home bar k'oˆ ve, home bar k'oˆ ve, home yoˬ naˉ, home bar. Kaˇ laˇ hkawˇ k'o home bar k'oˆ ve le, bar k'oˆ ve geuˇ kuiˬ le, shaiˍ dawˬ, tzuhˬ dawˬ shaˍ caˇ kuiˬ naˉ. Oˇ kaˬ lo teˇ hk'aˇ awˬ suhˉ shehˆ g'aˇ k'awꞈ tehˆ g'a ve ceˇ. Hk'e k'o hk'e awˬ piˍ kaꞈ teˇ g'aˇ k'o awˇ g'aˇ gaˬ law mehˍ le. Hk'e te leh nyiˇ kaꞈ teˇ kaꞈ k'o hk'e พนักงานร้านในศูนย์การค้าเซ็นทรัลเฟสติวัล ceˇ. Central Festival kaꞈ shehˆ g'aˇ k'awꞈ g'a ve law. ร้าน ศูนย์การค้า ceh k'oˆ ve law le, awˬ hk'aˬ tiˉ shaiˍ kaꞈ maˇ k'awꞈ k'oˆ law. Awˬ caˇ kuiˬ k'oˆ ve yoˬ, ศูนย์ การค้า k'oˆ ve chaw hk'a peu-eˬ ve aꞈ k'oˆ chehˇ mehˍ. Hk'e k'o hk'e oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ shehˆ g'aˇ, shehˆ g'aˇ k'awꞈ tehˆ g'a ve awˬ pa taw shehˆ g'aˇ. Chi awˬ suhˉ k'awꞈ teˇ kaꞈ mehˍ, awˬ suhˉ htaˇ k'o oˇ hawˉ awˬ caˇ kuiˬ awˬ le. Chi awˬ hk'e awˬ suhˉ teˇ kaꞈ k'oˆ law k'awꞈ kaꞈ maˇ k'oˆ a laˇ. Hk'e k'o shehˆ kaꞈ teˇ kaꞈ law k'o วัดเจ็ดยอด le, shehˆ ngaˬ k'oˆ k'ai peuˬ, oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ kaꞈ nyiˇ g'aˇ k'awꞈ tehˆ g'a pa taw suhˍ g'aˇ gaˬ law le. Hk'e k'o hk'e ร้านขายของเก่า ceˇ, มอฮอ kuiˬ 108 Recycle ท่าศาลา ceˇ mehˍ le, oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ kaꞈ teˇ g'aˇ k'awꞈ tehˆ g'a ve pa taw nyiˇ g'aˇ gaˬ law. Mawˇ piˍ kuiˬ hawˆ kuiˬ le. Hk'e te leh awˬ hk'e ngaˇ kaꞈ teˇ kaꞈ law k'o พอใจบาร์ k'oˆ ceˇ mehˍ le, พอใจบาร์ chi kaꞈ guiˇ kuiˬ yoˬ mehˍ le, tzuhˬ dawˬ kuiˬ le, taˇ hkuiˇ tzuhˬ dawˬ kuiˬ. Hk'e te leh oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ kaꞈ teˇ g'aˇ k'awꞈ tehˆ g'a ve ceˇ, hk'a peu-eˬ hiˉ g'aˇ gaˬ law oˇ kaꞈ kaꞈ. Hk'e k'o hk'e hkawꞈ kaꞈ teˇ kaꞈ chi awˬ hk'e Happy birthday te ve ceˇ mehˍ le, happy birthday te ve paw nyi, paw nyi pawehˇ te ve le. Paw ve htaꞈ dawˇ nawˇ ve awˬ hk'aw lo pawehˇ k'awꞈ te ve leh awˬ hk'e หมู่ 3 ตำบลหนองหอย อำเภอเมือง awˬ hk'aw teˇ g'aˇ k'awꞈ hpehꞈ ve chi teˇ hk'aˇ awˇ g'aˇ gaˬ law le. Tzuhˬ dawˬ shaˍ caˇ ve teˇ moˍ naˉ, chi ve teˇ moˍ. Yawˇ kaꞈ hk'e k'o suhˍ kaꞈ teˇ kaꞈ chi awˬ โสภาคาเฟ่ ceˇ mehˍ le, โสภาคาเฟ่ kaꞈ tzuhˬ dawˬ shaˍ caˇ kuiˬ yoˬ. Hk'e k'o oˇ kaꞈ teˇ g'aˇ k'awꞈ tehˆ g'a ve pa taw shehˆ g'aˇ gaˬ law. Ngaˬ nyi nyi ve chi awˬ hk'e suhˍ kaꞈ ve awˬ hk'aw lo ngaˇ kaꞈ chi awˬ hk'e tzuhˬ dawˬ shaˍ caˇ kuiˬ law. Taˇ hkuiˇ guiˇ kuiˬ le. Mvuhˇ hpeuꞈ taˇ hkuiˇ guiˇ ve naˉ tzuhˬ dawˬ shaˍ caˇ ve le. Oˇ hk'e ve ngaˇ kaꞈ law. Hk'e te leh nyiˇ kaꞈ law k'o teˇ kaꞈ hpaꞈ yehˬ awˬ hk'aw lo, nyiˇ kaꞈ teˇ kaꞈ law k'o hk'e saiˍ lonˉ mawˇ hawˉ kuiˬ le Central Festival k'oˆ ve ceˇ. Chaw maˇ jaˇ kuiˬ law k'o jaw k'ai cawˇ law le chi teˇ hkui le. K'awꞈ peuˬ aˉ leh ตลาดประตูเชียงใหม่ kaꞈ le, yaꞈ nyi kaꞈ teˇ g'aˇ k'awꞈ tehˆ g'a ve ceˇ le. Hk'e k'o 246 g'aˇ gaˬ ve naˉ le. Peuˬ aˉ k'o chi kaꞈ mvuhˇ hpeuꞈ taˇ hkuiˇ guiˇ kuiˬ yoˬ k'oˆ ma le. Le Neuf Cafe chaˉ hpeuꞈ le. Yaꞈ nyi kaꞈ teˇ g'aˇ tehˆ g'a k'o hk'a peu-eˬ pawˇ daꞈ law k'o ngaˇ g'aˇ gaˬ ceˇ mehˍ le. Saˍ caˬ hkaˇ bon hk'aˬ hk'e te leh, saˍ sai kaꞈ yaꞈ nyi kaꞈ cawˬ maˇ heˆ law le. อำเภอเมือง hk'aw le 31 g'aˇ tehˆ g'a ve ceˇ. เขตเทศบาลนครเชียงใหม่ 22 g'aˇ, สันทราย k'awˇ g'aˇ, หางดง suhˍ g'aˇ, อำเภอสารพี ngaˇ g'aˇ, เสมิงเพาะ teˇ g'aˇ ceˇ. Saˍ sai chi hk'e taˍ tawˆ la leh, maˇ peu-eˬ mawˬ le. Ngaˬ hui kaꞈ kawˆ jaˇ dawˇ leh awˬ leh meuˇ gaˬ leh ngaˬ hui kaꞈ k'awꞈ hpehˇ keu laˇ ve k'oˆ yoˬ. Hpehꞈ oˬ kaꞈ na oˬ kaꞈ maˇ mehˆ peu-eˬ law le shu le. Saˍ sai le, hpehꞈ ve saˍ sai chi le. Saˍ sai chi hpehꞈ mawˬ mehˍ le. Hk'e k'o chi kaꞈ le yaꞈ nyi ngaˬ hui เชียงใหม่ awˬ hk'aw lo tehˆ g'a taˍ ve naˉ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le naˆ tsuhˇ vaˆ si nyiˇ g'uꞈ juˆ ve chaw shehˆ g'uꞈ teˇ g'uꞈ haˉ k'awꞈ juˆ la-oˬ tehꞈ k'oˆ leh, ngaˬ hui เชียงใหม่ awˬ hk'aw lo kaꞈ g'aˇ hteꞈ hto tcuh laˇ chehˇ-oˬ le. Sinovac nyiˇ g'uꞈ juˆ a ve chaw le, teˇ haꞈ pa biˇ oˬ ve law k'o, AstraZeneca juˆ kaꞈ hpehꞈ, Pfizer maˇ heˆ kaꞈ Moderna kaꞈ juˆ hpehꞈ ve le. Leuˆ tcuh laˇ ve ceˇ. Peuˬ aˉ leh Sinopharm nyiˇ g'uꞈ juˆ a ve kaꞈ le shehˆ g'uꞈ teˇ g'uꞈ k'awꞈ juˆ htehꞈ hpehꞈ-oˬ ceˇ mehˍ le. Awˬ suhˉ awˬ hk'oˆ taˆ e leh teˇ haꞈ pa biˇ awˬ k'o naˉ le. K'awꞈ na laˇ le laˇ k'o, k'oˆ piˇ-oˬ yoˬ leh awˬ suhˉ taˍ leh teˇ haꞈ pa, teˇ haꞈ pa hk'e yoˬ. Nyiˇ g'uꞈ teˇ g'uꞈ juˆ peuˬ hk'awꞈ nawˉ le. Hk'e te leh juˆ hpehꞈ ve awˬ hk'a shuˍ law le, Sinovac leh Sinopharm chi le, Astra maˇ k'oˆ, Pfizer maˇ k'oˆ le, Moderna juˆ hpehꞈ awˬ ceˇ. Peuˬ taˉ leh Astra nyiˇ g'uꞈ juˆ a ve chaw law k'o le shehˆ haꞈ pa biˇ awˬ ve teˇ moˍ naˉ, nyiˇ g'uꞈ teˇ g'uꞈ juˆ peuˬ hk'awꞈ nawˉ le. Pfizer maˇ heˆ kaꞈ Moderna leuˆ juˆ hpehꞈ ve ceˇ saˍ caˬ hkaˇ bon. K'awꞈ peuˬ aˉ leh Sinovac teˇ g'uꞈ leh AstraZeneca nyiˇ g'uꞈ teˇ g'uꞈ juˆ a ve chaw kaꞈ le, shehˆ haꞈ pa biˇ awˬ ve law k'o le, Astra maˇ k'oˆ, Pfizer maˇ k'oˆ, Moderna kaꞈ juˆ hpehꞈ ve ceˇ. Shehˆ ceuˬ leuˆ g'a ve naˉ. Peuˬ aˉ leh le Pfizer nyiˇ g'uꞈ juˆ a ve law k'o hkawꞈ haꞈ pa hk'awꞈ nawˉ htaˇ shehˆ g'uꞈ teˇ g'uꞈ k'awꞈ juˆ k'oˆ ve law. Pfizer le. K'oˆ gaˇ ve nyi nyi ve chaw iˉ teˇ hpaˍ-oˬ le, Sinovac, Sinopharm teˇ g'uiˬ law k'o hk'e teˇ haꞈ pa hk'awꞈ nawˉ k'o juˆ hpehꞈ law le. Yaꞈ hk'aˇ awˬ leuˉ law k'o hk'e AstraZeneca law k'o hk'e shehˆ haꞈ pa g'a law law mehˍ le. Nawˬ shehˆ g'uꞈ teˇ g'uꞈ k'awꞈ juˆ gaˇ law k'o, Astra pawˇ ve law k'o naˉ, Astra pawˇ law k'o hk'e te leh awˬ hk'e Pfizer law k'o hkawꞈ haꞈ pa g'a law le, g'a law ve law. Hk'e k'o hk'e nawˬ teˇ kaˬ le le juˆ loꞈ e leh ca juˆ e hpehꞈ ceˇ mehˍ le, nawˬ hui chehˇ kuiˬ awˬ paˇ lo le. ลงทะเบียน tuˬ maˇ loˍ k'o naˉ le, tuˬ maˇ loˍ law chi hk'e k'o ngaˬ hui shawˉ htaˇ ngaˬ hui awˬ viˉ nyi Laˇ huˍ yaˇ nawˉ hkiˇ ve kaꞈ k'oˆ laˇ mawˬ le, yawˇ kaꞈ ca juˆ e ve ceˇ mehˍ le. ไข้หวัดใหญ่ kaꞈ juˆ chehˇ law mehˍ le teˇ hkui. Juˆ chehˇ ve le, haˉ ca juˆ la k'oˆ chehˇ ve ไข้หวัดใหญ่ kaꞈ. ไข้หวัดใหญ่ chi awˬ hk'e hk'aˬ hk'e awˬ bon cawˬ le k'o, tcuhˍ yehˇ lonˉ a naˍ. Hk'e k'o chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo mvuhˇ shawˉ mvuhˇ hpeuꞈ k'o kaˆ te, taˇ hkuiˇ k'o kaˆ jaˇ te leh taˇ vaˇ k'o, teˇ kaꞈ k'ai law k'o mvuhˇ cha k'awꞈ tsuhˇ jaˇ ve pa taw tcuhˍ yehˇ naˍ la ve teˇ g'uiˬ chi laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ neˇ hui aꞈ faˍ g'a ve naˉ. Hk'e k'o hk'e naˆ tsuhˇ shehˆ g'uꞈ teˇ g'uiˬ juˇ ve chi kaꞈ a yiˇ uiˍ jaˇ law le. Hk'e k'o Omicron kaꞈ faˍ g'a ve chi hk'e k'oˆ a law mehˍ le. Leuˉ leh kaꞈ Astra juˇ k'o le, Omicron chi ve htaꞈ faˍ ve awˬ g'aˇ maˇ ve ceˇ k'oˆ ma shaˍ chi hk'a bawˬ le. Le, hk'a dehꞈ nyi nyi le teˇ g'aˇ le le kaꞈ naˆ tsuhˇ vaccine chi teˇ hkui leuˆ juˆ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw le nyi leh, daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ le a shu yawˇ awˬ to htaꞈ leuˆ piˇ naˉ le. Ngaˬ hk'e k'o a juˆ tuˬ loˬ le. Nawˬ kaꞈ shehˆ ha pa biˇ neˇ hk'awꞈ paˇ k'o g'a juˆ ve le, neˇ hk'awꞈ paˇ, neˇ hk'awꞈ paˇ k'o g'a k'awꞈ juˆ ve le. Covid hpehꞈ k'o maˇ juˆ loˬ k'oˆ leh, Covid hpehꞈ k'o shehˆ ha pa hk'awꞈ nawˉ shehˆ ha pa hk'a gaˬ chi awˬ g'aˇ cawˬ maˇ ve ceˇ. Shehˆ ha pa k'awꞈ peuˬ a laˇ k'o le, g'a k'awꞈ juˆ ve awˬ lawn k'o awˬ g'aˇ chi naˆ tsuhˇ juˇ a ve chi le awˬ g'aˇ chi le yawˇ k'ai chehˇ ve ceˇ k'oˆ ma hk'aˬ htaˇ kaꞈ awˬ piˍ hk'aˇ teˇ maˇ cawˬ ceˇ. Naˆ tsuhˇ awˬ shaˉ le, awˬ shaˉ yawˇ k'ai ve pehˆ ve naˉ. Leuˉ leh kaꞈ Sinovac leh Sinopharm juˇ a ve teˇ moˍ law k'o pehˆ vaiˇ ve htaꞈ pa taw, teˇ ha pa biˇ a laˇ kaꞈ shehˆ g'uꞈ teˇ g'uꞈ haˉ k'awꞈ juˆ k'oˆ ve le, oˇ kaꞈ laˬ ve le. Yaꞈ hk'aˇ Astra maˇ k'oˆ le, Astra teˇ hpaˍ law k'o shehˆ ha pa hk'e hkanˍ g'a ve naˉ awˬ g'aˇ daꞈ heˆ ve naˉ. Pfizer law k'o hkawꞈ ha pa ceˇ, awˬ g'aˇ tcuhˉ daꞈ ve le. Hk'e k'o nawˬ hui kaꞈ nyi nyi leh leuˆ juˆ naˉ le chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ leuˆ tuˬ a hk'aw cawˬ ve le. Moderna k'o peuˬ laˇ htaˇ k'o g'a vuiˬ juˆ ve le. Yaꞈ hk'aˇ, cawˬ hk'awꞈ ve awˬ yanˇ le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ naˆ tsuhˇ vaccine vuiˬ tuˬ awˬ pon hpu ngoˇ pa ma tehˬ ve maˇ jaˇ mehˍ. Hk'e te leh a naˍ Covid hpehꞈ leh haꞈ shaˉ tuˬ ve สปสช. awˬ hk'aw lo kaꞈ ngoˇ pa ma tehˬ ve kaꞈ maˇ jaˇ le. Hk'e k'o a naˍ Covid hpehꞈ ve htaꞈ le haꞈ shaˉ piˇ k'ai tuˬ naˆ tsuhˇ hpfuhˇ maˇ g'a peuˬ awˬ tehˬ awˬ teˇ nyi shehˆ poˍ hk'a dehꞈ g'a caˇ ve naˉ. Hk'e te leh chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo le naˬ ve chaw htaꞈ haꞈ shaˉ piˇ k'ai tuˬ ve ngoˇ pa ma kaꞈ le hk'a dehꞈ tehˬ ve yoˬ le. Chi ve awˬ lawn kaꞈ teˇ pa teˇ k'oˆ k'ai loˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui hk'awꞈ caˇ ha caˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le ca guiˇ toˇ kaꞈ le mawꞈ k'aw hpa hk'a dehꞈ keu k'ai ceˇ. หน้ากากอนามัย le. Hk'e k'o หน้ากากอนามัย keu chi ve kaꞈ a yiˇ uiˍ jaˇ mehˍ shaˍ caˬ hkaˇ bawˬ. Aˬ ma te le k'oˆ k'o le chi teˇ hkui hpa tawˆ a ve teˇ hpaˍ law k'o, a naˍ Covid awˬ pfuhˇ ma Omicron htaꞈ htaˍ maˇ g'a law ceˇ. Hk'e k'o หน้ากากอนามัย keu kaꞈ le chi mawˇ saˍ laꞈ g'uˬ keu tuˬ ve oˇ ve keu ceˇ. Hk'e te leh le teˇ pawˆ keu poˬ k'o g'a g'awˆ baˬ ve tehꞈ leh nyiˇ shehˆ pawˆ yehˇ maˇ hpehꞈ. Seˉ laiˬ maˇ hpehꞈ, seˉ laiˬ maˇ hpehꞈ. Awˬ hpfuhˇ maˇ hk'aˇ le taˇ seˉ laiˬ le chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ a yiˇ uiˍ jaˇ mehˍ le. Hk'e k'o teˇ pawˆ yehˇ awˬ k'o le g'a g'awˆ baˬ ve leuˉ leh kaꞈ nawˬ chaw awˬ moˍ lonˉ paˇ awˬ chaw chehˇ maˇ keu awˬ k'e k'o le nyiˇ toˆ keu k'oˆ ve law. Oˇ hk'e te leh k'ai k'o teˇ pawˆ teˇ pawˆ teˇ kaꞈ maˇ k'ai kaꞈ haˉ g'awˆ baˬ loˬ le. Baˬ ve teˇ toˆ chi haˉ yuˬ baˬ cehˇ hk'aw k'awꞈ la k'o, awˬ lawn k'o awˬ pfuhˇ ma oˇ neˇ a k'o le awˬ kaꞈ nyi maˇ g'a pehˉ k'ai naˉ. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui หน้ากากอนามัย chi kaꞈ le teˇ pawˆ yehˇ k'o teˇ pawˆ g'awˆ baˬ k'oˆ ve law. Chi ve yawˇ hk'e k'oˆ a law mehˍ viˉ nyi hpaˍ-oˬ le chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'awꞈ piˍ hpawˇ peu eˬ chehˇ awˬ leh, laiˉ g'aˇ laiˉ moˍ laiˉ cuˇ chi awˬ hk'e k'oˆ hteˇ chehˇ maˇ k'oˆ le mawˇ hpaˆ กลาง hpawˇ chehˇ ve chaw teˇ moˍ chi aˉ hk'aw k'awꞈ la ve, aˉ hk'aw k'awꞈ la ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo yawˇ hui shaˍ tiꞈ piˇ laˇ ve chi hk'aˬ hk'e te cawˇ le tehꞈ k'oˆ law k'o, nawˬ hui yaꞈ k'aw juˇ k'awꞈ la ve maˇ k'oˆ, yaꞈ k'aw k'awꞈ la ve naˉ, kaˇ ca tcuhˇ k'awꞈ la ve, nawˬ hui ve รถส่วนตัว law k'o hk'e, paˉ nawˉ ma teˇ g'uiˬ ca vehˆ law k'o kaꞈ, shaˍ tiꞈ hk'a dehꞈ cawˬ piˇ ceˇ mehˍ le. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ k'oˆ a ve chi awˬ hk'e mawˇ shu ve kaˇ ca tcuhˇ k'awꞈ la law k'o le teˇ maˬ chi awˬ hk'e, nawˬ ve mawꞈ k'aw hpa hk'a lehꞈ behꞈ ceˇ le, หน้ากากอนามัย mawˇ kaˇ taˍ tcuhˇ leh k'awꞈ la htaˇ, meh hk'aw tcuhˇ htaˇ caˇ tuˬ taˇ caˇ k'oˆ ve law le loꞈ meh hk'aw kaˇ taˍ tcuhˇ htaˇ ta leh awˬ hk'e gaˬ la htaˇ k'a gaˬ chi awˬ hk'e, hpaˇ ve hpaˇ le หน้ากากอนามัย chi hk'a lehꞈ keu ceˇ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ law k'o hk'e, caˇ tuˬ teˇ g'uiˬ kaꞈ taˇ caˇ k'oˆ ve law mehˍ le. Loꞈ meh hk'aw a ma te le, loꞈ meh hk'aw maˇ k'oˆ, caꞈ poˍ hk'aw maˇ k'oˆ le, aˬ miˍ lawˬ hk'aw kaꞈ yuˬ naˉ a ma te le k'oˆ k'o, caˇ tuˬ caˇ k'o mawꞈ k'aw hpa beh a ve chi g'a yuˬ tawˆ ve. Chi htaꞈ pa taw a naˍ g'a la k'oˆ ve naˉ le, chi htaꞈ pa taw caˇ tuˬ taˇ caˇ k'oˆ ve law le. Hk'e k'o chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ a yiˇ uiˍ jaˇ le, mawꞈ k'aw hpa beh tuˬ ve หน้ากากอนามัย keu ve chi kaꞈ le, hpa maˇ g'a ceˇ mehˍ le, Omicron htaꞈ htaˍ maˇ g'a ceˇ. Hk'e k'o le mawˇ saˍ laꞈ g'uˬ keu chehˇ ve le, หน้ากากอนามัย oˇ ve le keu ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o teˇ pawˆ yehˇ peuˬ k'o teˇ pawˆ g'awˆ baˬ ceˇ le, taˇ seˉ laiˬ le. Teˇ กล่อง 50 maˬ cawˬ kaꞈ shaˍ caˬ hkaˇ bawˬ a, 30 40 baˬ ceˇ teˇ le awˬ hpfuhˇ maˇ hk'aˆ le. Hk'e k'o hk'a dehꞈ yuˬ teh a leh yehˇ le awˬ lawn k'o chi ngaˬ hui ve a shaꞈ le, neˇ hui ve a shaꞈ htaꞈ le a naˍ maˇ g'a pehˉ g'a tuˬ ve faˍ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, a yiˇ uiˍ jaˇ mehˍ le. Chi kaꞈ yuˬ ve laˇ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui liꞈ sa taˇ hpawˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le chi teˇ hkui a naˍ โควิด Omicron chi le, neˇ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo 10 mvuhˇmiˬ hpaˆ hk'e cawˬ zuhˆ k'ai awˬ lawn ceˇ k'oˆ ma. Htaiˇ miˬguiˬ hk'aw, Htaiˇ miˬguiˬ hk'aw 10 mvuhˇmiˬ cawˬ ve Htaiˇ miˬ 10 จังหวัด hpaˆ le, miˬguiˬ hk'oˆ k'o 98 mvuhˇmiˬ hk'e k'ai awˬ lawn ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ lawn k'o le, 10 จังหวัด hpaˆ hk'e k'ai awˬ lawn ceˇ mehˍ. A naˍ โควิด awˬ pfuhˇ ma pehˉ k'ai ve le ceˇ. Ceˇ maˬ kaꞈ nyiˇ g'aˇ le, nyiˇ g'aˇ teˇ heˍ le. Nyiˇ g'aˇ teˇ heˍ le ceˇ maˬ le, ceˇ maˬ tehˆ g'a ve le. Yaꞈ hk'aˇ awˬ hkawˇ maˇ kaˇ-oˬ le. Awˬ hkawˇ maˇ kaˇ-oˬ le, liꞈ sa taˇ gawˬ mehˆ heˍ-oˬ le. Maˇ hpehꞈ le. Hk'e te leh le, hk'e te leh le, chi teˇ hkui Laˇ hpu kaꞈ awˇ g'aˇ naˉ. Laˇ hpu kaꞈ awˇ g'aˇ, awˇ g'aˇ mawˬ ve ceˇ. Laˇ hpu kaꞈ le mawˇ จังหวัดกาฬสินธุ์ hpawˇ laˬ ve cluster ceˇ. Hk'e te leh ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo 500 g'aˇ hpaˇ awˬ lawn a naˍ โควิด Omicron hpehꞈ ve le. Maˇ laˬ chehˇ ve le. Hk'e k'o nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, hk'awꞈ caˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ law k'o lehˬ, teˇ nyi ve a, awˬ hinˉ awˬ meunˍ g'aˇ kaꞈ hpehꞈ k'ai la tuˬ awˬ hk'aˇ cawˬ ceˇ mehˍ le. Le, hk'e k'o chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le, yawˇ hui chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ k'oˆ ve saꞈ ca kaˇ bon. Hk'awꞈ caˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ law k'o a naˍ โควิด awˬ pfuhˇ ma สายพันธุ์ Omicron chi le, pehˇ daꞈ ve teˇ nyi ve a 30000 g'aˇ kaꞈ taˆ la tuˬ awˬ hk'aˇ cawˬ ve ceˇ. Nawˬ hui leh awˬ hk'e yawˇ k'oˆ ve awˬ hk'aˇ suh maˇ te k'o k'oˆ a law mehˍ le. Maˇ na yuˬ leh maˇ te k'o le. Yawˇ hui tawˇ paˉ-oˬ ve chi awˬ hk'e mawꞈ k'aw hpaˇ hk'a leh behˆ, shu geh awˬ taˇ ca guiˇ toˇ e le. Hk'e k'o chaw moˍ lonˉ taˇ hpoˆ tzuhˬ dawˬ shaˍ caˇ ve chi awˬ hk'e nawˬ hk'aˇ nawˬ caˇ gaˇ dawˬ gaˇ law k'o aˉ hk'awꞈ caˆ k'oˆ ve law. Hk'e te leh oˇ yaꞈ k'aw toˇ htaˇ awˬ kaꞈ taˇ caˇ hk'e k'oˆ leh le. Maˇ heˆ law k'o, oˇ hk'e maˇ heˆ law k'o lehˬ, hk'awꞈ peuˬ a laˇ k'o teˇ nyi ve awˬ hk'aw lo 30000 g'aˇ k'awꞈ taˆ la tuˬ ceˇ mehˍ le kawˆ jaˇ hto. A naˍ โควิด Omicron pehˇ daꞈ k'ai ve teˇ nyi ve 30000 g'aˇ taˆ la tuˬ awˬ hk'aˇ cawˬ ve ceˇ. A ma te chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ ve mawˇ saˍ laꞈ g'oˍ chi hk'e k'oˆ leh ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ htaꞈ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ ve le k'oˆ k'o le teˇ yanˇ le chi teˇ hkui a naˍ โควิด awˬ pfuhˇ ma Omicron hpehꞈ ve chi le, teˇ g'aˇ hpehꞈ a laˇ k'o hiˉ g'aˇ pehˇ k'ai g'a ve ceˇ. Peuˬ laˇ htaˇ Delta law k'o teˇ g'aˇ hpehꞈ k'o shehˆ g'aˇ leh awˇ g'aˇ pehˇ g'a ve jaˇ-oˬ k'oˆ ve naˉ le. Nyiˇ pun shehˆ pun k'ai ve naˉ, teˇ g'aˇ hpehꞈ laˇ k'o hiˉ g'aˇ hk'e kaꞈ pehˇ k'ai g'a ve ceˇ le. Pehˇ ve nga jaˇ vaiˇ jaˇ ve ceˇ. Chi htaꞈ pa taw, hk'awꞈ caˇ ve awˬ yanˇ chaw chaw guiˇ toˇ ve awˬ yanˇ k'oꞈ e ve kanˉ jehˇ ve, hk'e k'o chaw kaꞈ k'ai zuhˇ peuˬ ve saꞈ ca hkaˇ bon. A mvuhˇ k'aw k'aw laˇ k'oˆ leh le, a naˍ kaꞈ pfuhˇ daꞈ veu laˇ hawˍ e daꞈ k'ai peuˬ ve le teˇ kaˬ le le kaꞈ le. A lo hk'awꞈ peuˬ a laˇ k'o lehˬ ca dawˇ maˇ tawˆ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ shaˍ tiꞈ hk'a leh te le. Hk'a leh te shaˍ tiꞈ hk'a leh te chi teˇ maˬ lehˬ, naˍ beuˬ naˍ hk'aˇ tehˬ tehˬ ve law mehˍ le naˍ beuˬ lonˉ. Yaꞈ hk'aˇ teˇ g'aˇ ve hiˉ g'aˇ pehˇ g'a ve le. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui สายพันธุ์ Delta chi le, maˇ cawˬ ve maˇ heˆ mehˍ, cawˬ heˆ ve mehˍ chi kaꞈ le. Hk'e k'o สายพันธุ์ Delta leh สายพันธุ์ Omicron chi le, สายพันธุ์ Delta chi a tcuhˉ naˍ jaˇ law. Awˬ pfuhˇ ma le สายพันธุ์ Delta chi awˬ chiˇ puˆ hk'aw loꞈ e vaiˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ สายพันธุ์ Omicron chi le chaw k'awꞈ piꞈ aꞈ chehˇ maˇ ve ceˇ. Chaw hawˉ maˇ yaꞈ e vaiˇ ve maˇ maˇ ve naˉ. Hk'e k'o naˍ ve maˇ jaˇ ve oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ laˬ ve law ceˇ. Omicron le. Yaꞈ hk'aˇ สายพันธุ์ Omicron chi chaw maˇ suh ve maˇ heˆ saꞈ ca hkaˇ bon. Australia mvuhˇmiˬ kaꞈ awˉ lawˉ teˇ g'aˇ suh ceˇ. Hk'e te leh อังกฤษ mvuhˇmiˬ law k'o, suh maˇ oˬ ve yoˬ laiˉ chi g'aˇ. Hk'e te leh อังกฤษ mvuhˇmiˬ chi le teˇ nyi ve awˬ hk'aw lo kaꞈ awˬ meunˍ g'aˇ ceˇ. A naˍ tehˆ g'a ve le awˬ sehˉ g'aˇ kaꞈ gaˬ ve ceˇ teˇ nyi nyi k'o le. Maˇ jaˇ ve naˉ, yaꞈ hk'aˇ kaꞈ อังกฤษ mvuhˇmiˬ kaꞈ maˇ lockdown heˆ ceˇ le. Hk'e k'o, รัฐบาล kaꞈ teˇ nyi pun teˇ nyi liꞈ sa taˇ htaꞈ nyi leh le yawˇ hui kaꞈ awˬ hk'aˇ gu chehˇ ve k'oˆ mawˬ le. Hk'e k'o, Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ kaꞈ hk'a shuˍ yoˬ saꞈ ca hkaˇ bon. Chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ ve Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ awˬ kanˉ te chehˇ ve k'oˆ ve le. A naˍ โควิด awˬ pfuhˇ ma Omicron chi le, naˍ maˇ jaˇ k'oˆ ve htaꞈ pa taw maˇ faˍ ve taˇ te ceˇ. Awˬ lawn k'o pehˉ daꞈ a laˇ k'o le, maˇ jaˇ a laˇ k'o le, naˆ tsuhˇ yehˬ maˇ daw la ceˇ. Le, hk'e te leh, ngaˬ hui Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ chi kaꞈ yawˇ chi teˇ hkui สิทธิมนุษยชน awˬ lawn teˇ k'oˆ a laˇ law k'o hk'e, ngaˬ mawꞈ k'aw beh gaˇ g'a beh maˇ beh gaˇ maˇ beh kaꞈ ngaˬ a loˍ, ngaˬ naˆ tsuhˇ maˇ juˇ kaꞈ ngaˬ a loˍ oˇ hk'e k'oˆ a. Chi ve chi ve teˇ maˬ chi loꞈ la laˇ leh ngaˬ nyi nyi chi miˬguiˬ hk'oˆ chi a ciˉ pa haˉ cawˬ ve law. Ngaˬ a loˍ le, ngaˬ maˇ te gaˇ kaꞈ ngaˬ a loˍ k'oˆ laˇ k'o peuˬ e k'oˆ ve chi k'oˆ maˇ g'a ve. Hk'e k'o hk'e naˆ tsuhˇ kaꞈ juˆ gaˇ juˆ maˇ juˆ kaꞈ maˇ juˆ gaˇ k'o maˇ juˆ naˉ. Oˇ, chi ve meuˇ piˉ laꞈ mvuhˇmiˬ le England, oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ kaꞈ oˇ hk'e ve law. Chi hpehꞈ jaˇ ve a ma te le k'oˆ k'o, teˇ hpaˍ k'o bawˇ shiˍ ca nyi ve bawˇ shiˍ hteˆ kawꞈ le, oˇ hk'e ca nyi kaꞈ mawꞈ k'aw hpa maˇ beh law yawˇ hui. A ma te le k'o maˇ beh gaˇ leh k'o, yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui tiˉ k'o, naˆ tsuhˇ maˇ juˆ awˬ k'o oˇ hk'e g'a te law le, naˆ tsuhˇ maˇ juˆ k'o maˇ loꞈ e tcuh law mehˍ le shu. Le oˇ hk'e hpehꞈ la tuˬ law mehˍ le. Hk'e k'o, ngaˬ hui le a naˍ hkuˇ ve awˬ pfuhˇ ma chi kaꞈ le, awˬ pfuhˇ ma awˬ suhˉ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw le, maˇ jaˇ k'oˆ leh maˇ kawˆ k'oˆ leh maˇ faˍ ve taˇ te k'oˆ law le. Hk'e k'o ngaˬ hui yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ mvuhˇ hk'awꞈ kanˉ te caˇ leh hk'awꞈ caˇ ve awˬ yanˇ 31 nyi taˍ jehˇ hk'e k'o le, ha pa suhˉ 3 nyi hk'a gaˬ jehˇ ve le, awˇ nyi hk'e jehˇ ve naˉ. Hk'e k'o aˉ hk'aw k'oꞈ e ve law k'o kaꞈ le, a naˍ tehˆ tuˬ ve ชุดตรวจ ATK le hk'a dehꞈ tehˉ leh k'oꞈ e ceˇ. Teˇ hkui aˉ hk'aw k'oꞈ e leh awˬ pa awˬ e geh awˬ viˉ awˬ nyi geh awˬ ca guˇ e dawˇ k'o le, a naˍ lonˉ k'awꞈ pfuhˇ keu aˉ piˇ k'o maˇ heˆ oˬ le. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ k'oˆ ve awˬ hk'e, chi ve awˬ hk'e, 72 ชั่วโมง ceh tiˉ kaꞈ maˇ lawꞈ sheˍ k'awꞈ k'oˆ law ve a. 12 ชั่วโมง g'uˇ suhˍ le tehˆ k'oˆ ve law le, aˉ hk'aw maˇ loꞈ e htaˇ naˉ le. Maˇ heˆ, yawˇ 72 ชั่วโมง k'oˆ law k'o, 72 ชั่วโมง k'o awˬ hk'e shehˆ nyi yoˬ. Maˇ lawꞈ ceˇ k'oˆ yehˬ oˇ hk'e oˇ hk'e ceh kaꞈ maˇ hpehꞈ law ceˇ. Hk'e k'o, 12 ชั่วโมง awˬ leuˉ maˇ k'ai ve oˇ ve ผลตรวจ teˇ hpaˍ maˍ laˇ cawˬ k'oˆ chehˇ ve le, ชุดตรวจ ATK naˉ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ lehˬ le, chi teˇ hkui สาธารณสุข hpawˇ kaꞈ kanˉ te kuiˬ, kanˉ te kuiˬ บริษัท teˇ hpaˍ k'oˆ piˇ chehˇ ve le. Hk'awꞈ peuˬ aˉ k'o, kanˉ hpehꞈ leh hk'awꞈ ca caˇ leh, kanˉ k'awꞈ k'awꞈ la leh te la ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ a naˍ hk'a dehꞈ tehˆ heꞈ htaˇ kanˉ te la tcuh k'oˆ leh le, k'oˆ piˇ chehˇ ve le awˬ lawn k'o, ca guˇ toˇ ca pehˍ awˬ to aˉ k'o teˇ hkui a naˍ g'a veu laˇ k'o le, บริษัท awˬ hk'aw lo kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ pehˉ haiˬ daꞈ k'ai la k'oˆ ve naˉ le. Hk'e k'o chi kaꞈ สาธารณสุข naˉ le lawˬ chehˇ ve naˉ le, kanˉ te kuiˬ บริษัท teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ shaˍ tiꞈ te cawˇ lawˬ le. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ lehˬ le, laiˉ hpawˇ kaꞈ a naˍ โควิด chaw htaiˇ mvuhˇ miˬ a cawˬ zuhˆ k'ai chehˇ awˬ ceˇ k'oˆ ma le, le cawˬ zuhˆ k'ai chehˇ awˬ ceˇ le. Hk'e k'o chi teˇ ceuˬ lehˬ le ngaˬ hui leh awˬ liˇ awˬ to chehˇ haˍ ve naˉ le hk'aˬ hk'e le k'oˆ k'o, nyuˇ g'uiˬ shu, oˉ k'oˍ naˍ, awˬ g'aˇ nyuˇ, kaˆ naˍ chiꞈ naˍ hk'awꞈ hk'aw naˍ, leh taˇ hkui zuhꞈ muiˉ k'a htaˇ kaˆ jaˇ kaꞈ kuiˬ tawˆ ve chi hk'e cawˬ a laˇ k'o, taˇ law chehˇ ceˇ. A naˍ โควิด tehˆ tuˬ ve ชุดตรวจ ATK haˆ tehˆ nyi aˉ leh le, mawˬ ve law k'o naˆ tsuhˇ yawˬ haˆ k'ai ceˇ mehˍ le. Aˉ poꞈ lehˬ awˇ ngaˇ hk'oˆ daꞈ leh aˉ hpu lonˉ tehꞈ leh kuiˬ tawˆ ve a heˆ naˍ, oˇ ve lehˬ a heˆ naˍ. Oˇ hk'e taw taw toˇ ngaˬ g'a maˇ suh naˉ le. Le hk'e k'o, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le nawˬ hui ca guˇ e kaꞈ le, nawˬ hui naˆ tsuhˇ vaˆ si juˇ a ve liꞈ maꞈ g'a maˍ k'ai law mehˍ le. Teˇ kaꞈ k'ai k'o, maˇ loꞈ e tcuh laˇ, maˇ loꞈ e tcuh laˇ tuˬ ve hkawˇ yoˬ le. Liꞈ maꞈ naˆ tsuhˇ vaˆ si juˇ a ve nyiˇ g'oꞈ juˇ a ve liꞈ maꞈ maˇ cawˬ k'o le, maˇ loꞈ e tcuh laˇ le. Le chi ngaˬ k'oˆ chehˇ ve yaꞈ sheh htaˇ cheꞈ viˉ ca e a ve le, Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo le, shaˍ tiꞈ te k'oˆ ve maˇ naˍ jaˇ k'oˆ kaꞈ chaw maˇ suh ve maˇ heˆ law ceˇ. สายพันธุ์ Omicron naˉ le hk'e k'o, teˇ g'aˇ le le kaꞈ shaˍ tiꞈ taˍ cawˇ lawˬ le. A naˍ naˍ buiˬ lonˉ chi kaꞈ, a lo teˇ hk'awꞈ k'o teˇ hk'awꞈ mehˇ hehˉ dawˇ k'o maˇ mehˇ laˇ le. Te te k'o e k'awꞈ tawˆ la maˇ ve hk'e k'ai le. Awˬ pfuhˇ ma teˇ ceuˬ peuˬ k'o e teˇ ceuˬ le. Awˬ lawn htaˇ k'o, Alpha ceˇ peuˬ aˉ k'o le, Delta ceˇ le, Delta, Beta kaꞈ k'oˆ mawˬ le a lo caweh maˇ heˆ. Delta Plus kaꞈ k'awꞈ k'oˆ ve le. A lo iPhone Plus k'oˆ hk'e yoˬ le, Delta Plus kaꞈ le. Le oˇ hk'e k'ai ve naˉ le teˇ hkui k'o e Omicron ceˇ le a lo lo. Awˬ pfuhˇ ma k'oˆ kaꞈ caweh pa k'ai mehˆ naˆ tsuhˇ te tawˆ paˍ kaꞈ, uˉ k'oˍ naˍ jaˇ heˆ le. Teˇ ceuˬ teˇ yaꞈ te tawˆ leh g'aˇ te k'o, awˬ pfuhˇ ma teˇ yaꞈ k'awꞈ tawˆ la laˇ le. Hk'e k'o ngaˬ hui htaiˇ mvuhˇmiˬ kaꞈ chi teˇ hkui a naˍ โควิด g'a hpfuhˇ chehˇ ve pa haˉ lehˬ, naˍ baꞈ shehˆ teˇ hk'ehꞈ awˬ hk'aw lo chehˇ a ve. Ngaˬ hui k'awꞈ g'aꞈ chaˍ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ chi hk'e chaw cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ yawˇ hui k'oˆ ve chi, a naˍ chi teˇ g'uiˬ chi chaw te tawˆ a ceˇ k'oˆ ma. Chaw te tawˆ ve a shuˍ a hk'e k'oˆ ve k'oˆ ma. Hk'e te leh awˬ hk'e naˆ tsuhˇ hawˇ gaˇ ve leh hk'e k'awꞈ k'oˆ k'ai leh le. Hk'e ve awˬ tehˬ awˬ na ve teˇ k'o maˇ shiˍ naˉ yaꞈ hk'aˇ yawˇ hui cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ yawˇ hui chaꞈ nyi tehˆ nyi ve awˬ hk'aw lo naˉ, chi hk'e k'oˆ chehˇ la k'o, oˇ hk'e te nyi mawˬ ve k'oˆ chehˇ ve le. Hk'e k'o awˬ tehˬ awˬ na ve hk'aˬ hk'e ve toˉ k'o, nawˬ kaꞈ ngaˬ kaꞈ maˇ shiˍ naˉ le saꞈ ca hkaˇ bon a. Maˇ shiˍ leh k'oˆ maˇ hpehꞈ, teˇ geh shu muiˉ la la. Shu muiˉ la le. Maˇ heˆ heˆ ve awˬ lawn k'oˆ maˇ hpehꞈ mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, hk'awꞈ caˇ ha caˇ ve awˬ yanˇ guˇ toˇ k'ai k'ai laˬ laˬ ve kaꞈ le, oˇ ve te ceˇ mawˬ htawꞈ kaˇ htiꞈ daꞈ ve le, yaꞈ k'aw haˉ k'aˉ awˬ luˬ ve seˆ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a dehꞈ faꞈ ceˇ. Chi ve a nyi hk'awꞈ paˉ awˬ le 29 nyi 12 ha pa, 2563 hk'awꞈ te veu laˇ leh, ciˬ hk'awꞈ hk'awꞈ suhˉ le peuˬ laˇ ve ciˬ hk'awꞈ le, awˇ nyi ha pa suhˉ awˇ nyi teˇ ha pa January ha pa 2564 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo, hk'awꞈ caˇ ha caˇ ve awˬ yanˇ mawˬ htawꞈ kaˇ htiꞈ daꞈ ve hk'aˬ nyiˇ pawˆ naˉ. A nyi hk'awꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo leh ciˬ hk'awꞈ paˉ awˬ, a nyi hk'awꞈ ve g'a k'oˆ ve chi, a nyi hk'awꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo chi awˬ hk'e, awˇ ngaˇ nyi ve awˬ hk'aw lo le, mawˬ htawꞈ kaˇ goˇ daꞈ ve chi awˬ hk'e 3333 pawˆ ceˇ mehˍ le. Hk'e te leh awˬ hk'e chaw suh ve chi awˬ hk'e 392 g'aˇ cawˬ ve law. Hk'e te leh g'a naˬ g'a gawˬ ve chaw teˇ hpaˍ chi 3626 g'aˇ ceˇ. Hk'e te leh awˬ hk'e aˬ htoꞈ ma te leh oˇ hk'e hpehꞈ ve yawˇ ca k'awꞈ chaꞈ nyi tehˆ nyi a ve teˇ yanˇ htaˇ chi awˬ hk'e le, aˬ htoꞈ ma te leh mawˬ htawˍ kaˇ hk'e ce ce guˇ daꞈ htiˍ daꞈ naˍ dawˇ leh awˬ hk'e, maˇ ve chi awˬ hk'e bvuhˆ a ve teˇ tiˉ lo ce k'o ma, bvuhˆ puiˉ ve awˬ ceuˬ caˇ keu a ve dawˬ ve naˉ, tzuhˬ hk'e ve, tzuhˬ dawˬ keu a ve law ceˇ, tzuhˬ dawˬ leh kaˇ g'aꞈ ve, mawˬ htawˍ g'aꞈ ve naˉ hk'e te leh awˬ hk'e, g'aꞈ geˬ jaˇ ve a pa taw leh awˬ hk'e, htaiˇ hkawˇ k'oˆ law k'o hk'e, อุบัติเหตุ hpehꞈ ve ceˇ mehˍ le, accident hpehꞈ ve le, mawˬ htawˍ teˇ hpaˍ guˇ daꞈ ve naˉ, guˇ daꞈ ve shu maˇ guˇ k'o yawˇ hk'aw yawˇ pfuhˇ yawˇ hk'aw yawˇ paˍ ve, suhˍ pa taw leh awˬ hk'e a nyi hk'awꞈ htaˇ ve poˬ aˉ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ yuˬ laˇ ve chi hk'awꞈ k'awꞈ maˍ laˇ ve chi aˬ ma te le k'o teˇ g'aˇ le le htaꞈ shaꞈ tiꞈ cawˬ piˇ dawˇ leh k'awꞈ piˇ maˍ laˇ taˍ ve yoˬ le. Chi hk'awꞈ hk'awꞈ caˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e hpehꞈ tuˬ naˍ maˇ suhˍ le, ha pa suhˉ awˬ nyi k'o, ca la teˇ hpaˍ k'awꞈ tawˆ la tuˬ yoˬ le hk'e k'o, ha pa suhˉ awˬ nyi suhˉ teˇ suhˉ le hk'e k'o hk'aˬ hk'e kaꞈ le ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ le luˬ ve siˆ ve le, luˬ ve siˆ ve อุบัติเหตุ k'oˆ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ chi le ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ ha lehˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo teˇ yehˬ k'a le le geh lo kaꞈ maˇ hpehꞈ tcuh gaˇ le. Shu ha lehˬ ve awˬ yanˇ neˇ hui g'a hawˍ k'o le, nyi ma maˇ sha naˉ chi htaꞈ pa taw teˇ g'aˇ le le kaꞈ shaˍ tiꞈ taˍ leh le, a shu yawˇ awˬ to yawˇ yehˬ k'a htaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ daꞈ k'ai mehˍ le. A shawˉ htaˇ ngaˬ k'oˆ ve awˬ hk'e chehˇ sha cawˬ sha gaˇ law k'o a shu yawˇ hk'aw g'a te yuˬ ve k'oˆ ve. Hk'e k'o chi ve ngaˬ hui maˇ g'a naˬ maˇ g'a gawˬ tuˬ ve chi kaꞈ ngaˬ hui faˍ g'a ve. Yaꞈ hk'aˇ, yaꞈ k'aw toˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo chi awˬ hk'e ngaˬ hui ceh tiˉ toˇ ve maˇ heˆ ve a pa taw leh awˬ hk'e, teˇ pawˆ pawˆ k'o ngaˬ hui hk'a dehꞈ faˍ dawˇ kaꞈ naˉ le, shu ca guˆ la puiˉ ve naˉ, hpehꞈ g'a naˉ le law k'o a shu yawˇ hk'aw hk'a dehꞈ chehˇ cawˇ law. Awˬ lawn k'o shu guˇ toˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw le chaw kaꞈ maˇ jaˇ tuˬ yoˬ le kaˇ yaꞈ k'aw kaꞈ biˇ jaˇ mehˍ le ceˇ mehˍ chi teˇ hkui COVID hpehꞈ ve k'oˆ kaꞈ maˇ ca kawˆ law, mvuhˇmiˬ hpaw piˇ leh chaw biˇ jaˇ le. Yoˬ le maˇ naˍ jaˇ ve htaꞈ pa taw leh g'a kaꞈ maˇ kawˆ ve naˉ le. Hk'e k'o chi kaꞈ le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo le. Hk'e k'o yaꞈ shehˇ htaˇ ngaˬ g'a k'oˆ k'ai peuˬ ve hk'a shuˍ naˉ le saꞈ ca hkaˇ bon a. Chaw lawˉ k'o a haˍ le miˬ tcuhˉ hpawˇ le maˇ mvuhˇmiˬ paˇ chi teˇ hkui suꞈ shaꞈ jaˇ ceˇ k'oˆ ma. Mvuhˇmiˬ suꞈ shaꞈ ve le maꞈ lonˉ kuiˉ chehˇ ve naˉ, aˬ miˍ suhˍ lonˉ hpehˇ keu a laˇ, bon yehˬ kaꞈ toꞈ baˬ k'ai peuˬ ve ceˇ. Le chaw kaꞈ suh maˇ jaˇ naˉ hk'e k'o, mvuhˇmiˬ yaˇ kaꞈ htaiˇ miˬguiˬ miˬ tcuhˉ hpawˇ hpaw loꞈ la ve, hpaw loꞈ la ve le maˇ awˬ ve mvuhˇ awˬ mehˆ shawˍ hpawˇ le จังหวัดตาก le mvuhˇ hpaw loꞈ la maˇ lawˬ le hk'e k'o, chaw mvuhˇmiˬ suꞈ shaꞈ leh hpaw loꞈ la ve htaꞈ lehˬ le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ kaꞈ g'a haꞈ shaˉ piˇ ve naˉ, le liˇ hpaˍ k'oˆ ve laˇ. Le oˇ hk'e k'o g'a haꞈ shaˉ piˇ ve le hk'e k'o pa haˉ kaꞈ k'awꞈ cawˬ ve lo mvuhˇ kaꞈ le miˬ tcuhˉ hpawˇ teˇ pawˆ oˇ maˇ mvuhˇmiˬ paˇ awˬ ve hpaw loꞈ la ve chaw chaw le chaw paˇ awˬ ve taˍ haˉ maˇ k'awꞈ cawˇ daꞈ leh kaꞈ le, mawˇ teˇ g'aˬ te luˬ piˇ law k'oˆ ma pa haˉ hk'a cawˇ e cawˬ chehˇ ve le. Yaꞈ hk'aˇ awˬ hk'aw ve pa haˉ tehˬ tehˬ ve chaw hk'aˬ hk'e naˍ toˇ neˇ hui maˇ shiˍ naˉ le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ awˬ baˬ hpawˇ shu liꞈ sa taˇ te tawˆ la ve nyi k'o le, chaw hpaw la ve chi kaꞈ le chaw paˇ ve taˍ haˉ hui teˇ hpaˍ taˍ nyuˬ miˬ tcuhˉ hpawˇ ve a le maˇ cawˇ daꞈ ve law k'oˆ ma. Oˇ kaꞈ kaꞈ pa haˉ cawˬ ve k'oˆ leh g'a kaˇ chehˇ ve le hk'aˬ hk'e htawˇ kaꞈ, maˇ mvuhˇmiˬ paˇ awˬ kaꞈ suꞈ shaꞈ chehˇ ve tehꞈ g'a kaˇ ve htaꞈ pa taw ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ kaꞈ chehˇ maˇ ve naˉ le maˇ mvuhˇmiˬ awˬ le saꞈ ca hkaˇ bon a. Chi teˇ taw chi baˇ ve mvuhˇ teˇ taw law k'o yanˇ chaw yaˇ hpehꞈ ve le. Mehˍ tcuhˉ จังหวัดตาก le, อำเภอแม่สอด hpawˇ le, maˇ mvuhˇmiˬ paˇ awˬ kaꞈ suꞈ shaꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ cawˬ chehˇ ve law le. Hk'e k'o haˆ haˆ mvuhˇmiˬ gawˬ la piˇ le. Le hk'e k'o liꞈ sa taˇ chi awˬ lawn htaꞈ k'awꞈ na shaˍ le. Laˇ hu yaˇ kaꞈ hto na laˇ ve cawˬ ehˉ mehˆ k'oˆ ma, hk'awꞈ peuˬ k'o baꞈ hk'oˆ cawˇ hk'aw meh, laˇ htaˇ ba meh hpu 1000 baꞈ oˇ ธนาคาร ATM awˬ ca nyiˇ yuˬ g'a ve k'oˆ leh, k'oˆ laˇ ve k'oˆ ma. Hk'e k'o chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le ngaˬ hui htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo le รัฐบาล tawˇ paˉ oˇ leh hto tcuh laˇ hpawˇ kanˉ te chehˇ ve k'oˆ ve naˉ le. Maˇ heˆ ceˇ, liꞈ sa taˇ chi awˬ pawˆ ceˇ mehˍ le. รัฐบาล baꞈ hk'oˆ cawˇ awˬ hk'aw lo hk'awꞈ suhˉ ha suhˉ awˬ hk'aw lo 1000 baꞈ piˇ ve laꞈ shawnˍ piˇ ve k'oˆ ve maˇ cawˬ ceˇ. G'a kaˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le kaꞈ le hk'a dehꞈ na mehˍ le hk'e te leh awˬ chawˇ awˬ paˆ htaꞈ kaꞈ k'awꞈ k'oˆ piˇ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le social media awˬ ceuˬ awˬ yanˇ naˉ saꞈ ca hkaˇ bon aˬ ma kaꞈ technology social media hpawˇ laˬ ve vaiˇ jaˇ ve yoˬ. Vaiˇ jaˇ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ tuˬ kawˆ tuˬ ve biˬ ve lawˇ ve shu hiˍ caˇ hiˍ lehꞈ ve awˬ hk'aˇ lonˉ kaꞈ k'awꞈ hpehꞈ ve law k'oˆ ma. Hk'e te loꞈ la le k'oˆ k'o le, Messenger hk'aw ceˇ, โทรศัพท์ le ข้อความ hk'aw, Line hk'aw loꞈ la ve ceˇ. Nawˬ baꞈ hk'oˆ cawˇ awˬ hk'aw lo hk'awꞈ suhˉ htaˇ k'o รัฐบาล 1000 baꞈ laꞈ shawnˍ piˇ laˇ ve, yaꞈ hk'aˇ nawˬ ve ข้อมูล บัตรประชาชน teˇ hpaˍ paw ve awˬ nyi awˬ haˉ g'a keu laˇ ve. Hk'e k'o lehˬ hiˍ na ve law ceˇ. Hk'e te leh yawˇ hui maˇ nawˬ hui ve hiˍ caˇ hk'awˇ jaˇ tuˬ ve awˬ hk'aˇ ca ve naˉ. Chi htaꞈ pa taw chi hk'e ve ข้อความ teˇ hpaˍ loꞈ la ve law k'o, บัตรประชาชน taˇ piˇ ceˇ, paw ve awˬ nyi awˬ haˉ kaꞈ taˇ piˇ ceˇ, a yiˇ uiˍ ve ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ สติ te le, nawˬ hui geh awˬ leh awˬ lawn chi hk'e loꞈ la ve law k'o, hk'awꞈ caˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo บัตร hk'oˆ chi awˬ hk'aw lo hpu teˇ hinˉ baꞈ piˇ ve k'oˆ ve chi hk'aˬ hk'e naˉ, cawˬ laˇ maˇ cawˬ laˇ? Maˇ cawˬ ceˇ mehˍ. Liꞈ sa taˇ awˬ pawˆ laˇ awˬ tehˬ laˇ? Liꞈ sa taˇ awˬ pawˆ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o hk'e, chi hk'e le ve nawˬ hui ve โทรศัพท์ awˬ hk'aw lo naˉ, Line hpawˇ maˇ k'oˆ, Facebook Messenger hpawˇ maˇ k'oˆ naˉ, loꞈ la law k'o, nawˬ hui shu aꞈ taˇ k'awꞈ chehˇ piˇ. Aˬ htoꞈ ma te le k'oˆ k'o hk'e, maˇ heˆ heˆ ve hk'aoˍ teˇ pawˆ k'awꞈ yuˬ laˇ leh shu aꞈ k'awꞈ piˇ la k'o le, nawˬ hui kaꞈ hkawˇ hpiˆ cawˬ ve yoˬ le. Hkawˇ hpiˆ cawˬ leh awˬ hk'e, shu meuˉ ve htaꞈ g'a k'awꞈ hkanˍ tuˬ ve พรบคอมพิวเตอร์ k'oˆ ve กฎหมาย cawˬ ve le. Ngaˬ hui hk'e k'o hk'e chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo a suhˉ htaˇ ngaˬ hui รัฐบาล teˇ hpaˍ kanˉ te paˍ le, a shu yaꞈ kanˉ te paˍ yawˇ hui hpawnˬ daꞈ jehˬ daꞈ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ sheˍ le chi ve teˇ g'aˇ awˬ lawn naˉ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui ti mi heh te caˇ paˍ teˇ hpaˍ law k'o yawˇ ga laˇ ve k'oˆ leh awˬ hk'e a suhˉ htaˇ teˇ k'o k'oˆ ve yoˬ ve teˇ k'o hk'e k'o awˬ meuˇ meuˇ g'a tuˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ maˬ maˇ heˆ ceˇ mehˍ le, teˇ hinˉ baꞈ ve chi maˇ heˆ ceˇ. Chi htaꞈ pa taw leh awˬ hk'e ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ g'a kaˇ g'a na ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ htaꞈ taˇ k'awꞈ chehˇ piˇ a le. Maˇ heˆ leh awˬ hk'e kaꞈ g'a na yaꞈ chehˇ k'o na cawˇ e tuˬ k'awꞈ k'oˆ piˇ a le. G'a na yaꞈ chehˇ law k'o hk'e, saˍ laꞈ caˬ hkaˇ bon k'oˆ leh le, saˍ ma na hkaˇ bon k'oˆ leh maˇ heˆ law ceˇ mehˍ k'oˆ leh le. K'awꞈ hto piˇ a le. Teˇ hkui shu biˬ leh le shu hiˍ caˇ ve htaꞈ g'a sho laˇ. Hk'e te leh awˬ hk'e ngaˬ anˇ htaˇ kaꞈ sa taˇ teˇ maˬ g'a k'awꞈ kaˇ ve chi awˬ hk'e, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ k'oˆ daꞈ chehˇ law le. Ngaˬ hui leh awˬ hk'e โควิด hpehꞈ law k'o ประกันสังคม le มาตรา 33, 39 leh 40 chi ve teˇ nyi ve 300 baꞈ 300 baꞈ piˇ laˇ k'oˆ ve chi awˬ hk'e, maˇ heˆ mehˍ le. Chi teˇ maˬ kaꞈ hk'aoˍ maˇ cawˇ. Hk'aoˍ cawˇ ve chi awˬ hk'e, ngaˬ hui ประกันสังคม มาตรา 40 k'oˆ ve chi awˬ hk'e, ngaˬ hui hk'aˇ nawˬ le hpu ca keu leh awˬ hk'e oˇ ve chi awˬ hk'e naˆ tsuhˇ gu ve aꞈ maˇ g'a ve teˇ moˍ k'oˆ ma. Oˇ ve chi awˬ hk'e ประกันตนเอง k'oˆ ve, hk'e te leh awˬ hk'e แรงงานนอกระบบ k'oˆ ve naˉ teˇ hpaˍ k'o le. Oˇ ve aꞈ hk'e k'oˆ leh awˬ hk'e oˇ ve awˬ hk'aw lo chi awˬ hk'e ngaˬ hui hk'aˇ nawˬ teˇ ha pa teˇ pa ca keu yaꞈ hk'aˇ teˇ nyi ngaˬ hui chaw mawˇ la htaˇ le. Oˇ hk'e htaˇ naˉ ngaˬ hui hpu de ehˉ teˇ diˬ cawˬ tuˬ ve awˬ pon, yaꞈ hk'aˇ oˇ ve awˬ hk'aw lo chi awˬ hk'e มาตรา 40 chi awˬ hk'e ngaˬ hui naˆ tsuhˇ yehˬ ca zuhꞈ e law k'o, ngaˬ hui hpu keu a ve awˬ hk'aˇ suh lo le. Naˆ tsuhˇ yehˬ hk'oˆ ca zuhꞈ e ve chi awˬ hk'e ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma yehˇ ve le. Teˇ maˬ ngaˬ hui baꞈ htaw yehˇ ve, nyiˇ maˬ ngaˬ hui ประกันชีวิต teˇ g'uiˬ cawˬ law k'o oˇ ve yehˇ ve. Hk'e te leh awˬ hk'e teˇ haˉ ca zuhꞈ e ve chi awˬ hk'e 200 cawˬ, 300 cawˬ, oˇ ve ngaˬ hui hpu keu ve awˬ htaiꞈ hk'aˇ suh le. Oˇ ve teˇ maˬ le มาตรา 40 mehˍ le, มาตรา 39 leh 40 maˇ heˆ, 33 leh 39 maˇ heˆ. มาตรา 40 teˇ ceuˬ chi awˬ hk'e piˇ laˇ ve yoˬ. Oˇ ve chi awˬ hk'e nawˬ hui kaꞈ te hpehꞈ a. มาตรา 40 chi awˬ hk'e แรงงานนอกระบบ k'oˆ ve chi awˬ hk'e, a shu yawˇ hk'aw yawˇ, a shu yawˇ hk'aw yawˇ kanˉ te caˇ ve teˇ moˍ k'oˆ chehˇ ve k'oˆ ve, shu jehˬ awˬ kaꞈ paw leˬ kaꞈ maˇ cawˬ. Naˉ neˬ oˇ hk'e ve อาชีพอิสระ k'oˆ ve le, a shu yawˇ hk'aw yawˇ kanˉ te ve k'oˆ le. Hk'e te leh chi ve awˬ lawn ceh maˇ peu eˬ saˍ laꞈ caˬ hkaˇ bon chi ve kaꞈ le, teˇ hkui le liꞈ sa taˇ awˬ pawˆ k'awꞈ tawˆ la ve chaw mawˇ teˇ hpaˍ kaꞈ le hpu 2000 baꞈ piˇ ve k'oˆ ve le. Chaw mawˇ hpu awˬ hk'oˆ ve kaꞈ maˇ heˆ ceˇ mehˍ le. Awˬ lawn teˇ hpaˍ ca heˍ na la k'o le, taˇ piˇ ceˇ le. Awˬ lawn k'o, chaw mawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ le chaw mawˇ hpu 2000 baꞈ piˇ ve maˇ cawˬ ceˇ. Peuˬ laˇ ve a shaꞈ hk'aˇ suh naˉ 66 ve aꞈ 600 baꞈ taˍ piˇ k'ai ve awˬ piˍ hk'aˇ suh yoˬ ceˇ mehˍ le. Hk'e te leh บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ บัตรคนจน chi kaꞈ le, hk'aˬ hk'e te k'ai tuˬ ve neˉ hk'awꞈ paˇ hk'aˬ hk'e k'awꞈ te g'a tuˬ ve le awˬ lawn teˇ hpaˍ maˇ cehˬ heˆ le saˍ caˬ hkaˇ bon a. Chi ve awˬ hk'e neˉ hk'awꞈ hpawˇ teˇ pawˆ k'awꞈ k'oˆ daꞈ shaˍ k'oˆ chehˇ ve naˉ, awˬ hk'aˇ teˇ k'o cawˬ k'ai tuˬ yoˬ k'oˆ a ve mehˍ le. Oˇ ve โครงการคนละครึ่ง maˇ k'oˆ naˉ chi ve teˇ g'uiˬ hk'a peu eˬ kaꞈ โครงการคนละครึ่ง cawˬ ve yoˬ. A ma te leh k'oˆ 300 pa te 400 pa htaˇ awˇ pfuhˆ teˇ pfuhˆ taˍ piˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e kaꞈ chi teˇ g'uiˬ kaꞈ hk'a peu eˬ ngaˬ hui teˇ pawˆ shu maˇ k'awꞈ paoˇ laˇ sheˍ law k'o ngaˬ hui taˇ k'oˆ daꞈ k'ai k'oˆ chehˇ naˉ maˇ heˆ heˆ ve teˇ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ tuˉ k'o le chi teˇ hkui yawˇ hui jeˬ daꞈ leh awˬ hk'aˇ hk'e k'ai tuˬ ve maˇ cehˬ heˆ le. Hk'e k'o nawˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ maˇ g'a heˆ le. Laiˉ g'aˇ kaꞈ liꞈ sa taˇ law na ve naˉ le. Hk'e k'o g'a k'awꞈ law a heˆ ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o neˉ hui piˇ laˇ paˍ neˉ hui maˇ heˆ leh le. Hk'e k'o le, chi kaꞈ le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo le hpehꞈ chehˇ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'aoˍ maˍ laˇ ve le. Hk'awꞈ piˍ kaꞈ peu-eˬ laˇ yoˬ. Yaꞈ nyi 28 nyi, shawˉ 29 nyi, 30, 31 nyi, 3 nyi ceh tiˉ cawˬ awˬ lawn le. Hk'e k'o awˬ lawn daꞈ ve teˇ lawn cawˬ e law, shaˉ pawˍ 29 nyi law k'o, shaˍ caˬ hkaˇ bon. Mvuhˇ hpeuꞈ taˇ hkuiˇ kanˉ te caˇ ve awˬ moˍ le, yehˬ awˬ yaˇ ve 5000 baꞈ shaˉ pawˍ loꞈ la ve ceˇ le. Awˬ tehˬ awˬ na ve sa taˇ yoˬ le. Mvuhˇ hpeuꞈ kanˉ te caˇ chehˇ ve k'oˆ ve awˬ hk'e, mvuhˇ hpeuꞈ nyiˉ caˇ ve teˇ moˍ maˇ k'oˆ naˉ, teˇ ceuˬ le le ve a k'oˆ chehˇ ve le. Oˇ ve chaw yawˇ kanˉ te caˇ ve awˬ moˍ awˬ meh cawˬ le, oˇ ve hk'a shuˍ lo naˉ. Hk'e k'o chi kaꞈ daꞈ ve liꞈ sa taˇ naˉ le, mvuhˇ hpeuꞈ kanˉ te caˇ ve chaw chaw le, heh tehꞈ la yoˬ, saˉ lehˬ la yoˬ ceˇ k'oˆ ma le. Awˬ lawn k'o Covid taˍ hpehꞈ a kaꞈ yawˇ hui maˇ g'a hpaw ve naˉ, maˇ g'a hpaw ve htaꞈ pa taw g'a kuiˬ maˇ cawˬ le. Hk'e k'o, ປະກັນສັງຄົມ teˇ maˆ ta le le kaꞈ le te a ve hk'a shuˍ naˉ le, te g'a ve 5000 baꞈ awˉ lawˉ teˇ pawˆ piˇ tuˬ sheˍ ceˇ. Awˬ hk'awꞈ nawˉ piˇ tuˬ maˇ piˇ tuˬ ve chaw a naˍ Covid htaꞈ g'a law nyi a ve ceˇ le. A naˍ Covid leh awˬ jehˇ a laˇ k'o naˉ, kanˉ te hpaw g'a laˇ k'o naˉ le, maˇ g'a ve naˉ. Yaꞈ hk'aˇ, hpaw maˇ hpehꞈ leh g'a k'awꞈ caˉ hoˆ k'ai heˆ ve law k'o le, รัฐบาล kaꞈ k'awꞈ nyi leh k'awꞈ caˉ leh le เยียวยา laˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Chi kaꞈ yaꞈ puiˉ haˉ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai peuˬ ve awˬ lawn yoˬ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ le le kaꞈ le, liꞈ sa taˇ teˇ hpaˍ g'a kaˇ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ awˬ tehˬ laˇ awˬ kehˉ laˇ, yoˬ hpehꞈ maˇ yoˬ hpehꞈ ve kaꞈ le g'a chi nyi tehˆ nyi ve mehˍ le. Hk'e k'o leh meuˇ hpawˇ le chi teˇ hkui nawˬ hui liꞈ bvuhꞈ gaˬ la taˍ ve g'aw ve awˬ yanˇ yoˬ le, comment g'aw ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ le, shaˍ caˬ hkaˇ bon a. Ok, hk'e k'o Facebook hpawˇ laˇ YouTube hpawˇ awˉ lawˉ g'aw piˇ a le. Ok le, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ liꞈ bvuhꞈ loꞈ la taˍ ve htaꞈ teˇ geh nyi k'ai sheˍ mehˍ le. Chi hk'e YouTube hpawˇ lo mehˍ. Nawˬ hpaˇ dawˬ k'oˆ leh เรา mehˍ ceˇ maˍ leh oˇ ครับ ceˇ mehˍ. Oˇ, yaꞈ puiˉ 628 g'aˇ gaˬ law le YouTube hpawˇ. Hk'e k'o hk'e yawˇ kaꞈ profile cawˬ miˇ awˬ ha kaꞈ hk'a lehꞈ keu a ve ceˇ mehˍ le. Yawˇ g'a chehˇ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Hk'e k'o hk'e meuꞈ keu suhˍ ha feu laˇ ve Demo kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ le. RF kaꞈ le law na chehˇ ve ceˇ mehˍ le. Hpaˇ naˉ ceˇ mehˍ le. Yawˇ kaꞈ teˇ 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 feu laˇ law awˬ bon uiˍ jaˇ le. Hk'e k'o maˍ leh paw sha kaꞈ le, saˍ laꞈ teˇ ca meh haꞈ puiˉ haꞈ puiˉ jaˇ law mehˍ ceˇ. Ha lehˬ puiˉ jaˇ law k'oˆ a ve le. Hk'e k'o hk'e kaꞈ tuˉ a feu laˇ ve วรรณะ maˇ k'oˆ le, ธงชัย แซ่หยาง maˇ k'oˆ le, ngaˬ viˉ paˍ caꞈ oˇ kaꞈ feu laˇ law mehˍ le. Yawˇ hk'e Minnesota kaꞈ jaˇ ceˇ, yawˇ jehˬ teˇ hkui teˇ shiˉ te maˇ g'a ceˇ mehˍ, a ngeuˍ k'aˍ ve le. Hk'e k'o hk'e nyi ma suhˍ ha feu laˇ ve hk'e te leh, na bon law kaw kaꞈ le nyi ma suhˍ ha feu laˇ law mehˍ. หญิง le, หญิง hk'e te leh สวัสดีค่ะ ceˇ mehˍ, สวัสดีครับ le, caˬ shehˉ แก้วมูล le nyi ma suhˍ ha feu laˇ kaꞈ awˬ bon jaˇ. G'uaˬ chaˍ le ngaˬ viˉ paˍ k'oˆ leh, very cold weather in America winter ceˇ mehˍ le. Kaˆ yaˇ, kaˆ yaˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le kaˆ daꞈ jaˇ ceˇ mehˍ le. Cawˬ caꞈ paˍ kaꞈ kaꞈ tuˉ a feu laˇ awˬ bon jaˇ. Hpaw-e kaꞈ le nyi ma suhˍ ha feu laˇ ve kaꞈ bon a, ภูมิสิทธิ์ kaꞈ nyi ma suhˍ ha feu laˇ law, ชาติชัย kaꞈ le nyi ma suhˍ ha feu laˇ ve yaˇ le, yaˇ kaꞈ le kaꞈ tuˉ a feu laˇ kaꞈ bon a, โควิด kaꞈ le nyi ma suhˍ ha feu laˇ law, อัศรี kaꞈ le kaꞈ tuˉ a feu laˇ teˇ g'aˇ le le awˬ bon jaˇ mehˍ le. Chi awˬ hk'e ngaˬ hui YouTube hpawˇ lo le ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi teˇ geh teˇ nyi nyi na leh awˬ hk'e awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve chaw teˇ moˍ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o le naˍ le saˍ laꞈ ma-oˬ, nawˬ naˍ maˉ hpawˇ k'oˆ laˇ ve ngaˬ hui geh awˬ k'o awˬ chi baꞈ hpaˆ g'a ve k'oˆ ma ceˇ. Maˇ k'oˆ le naˍ le, naˍ maˇ laˇ. Naˍ, nawˬ, saˍ laꞈ ma-oˬ, nawˬ naˍ maˇ hpawˇ hk'e k'o naˍ maˇ suhˍ le a sehˉ htaˇ Facebook fan page hpawˇ oˇ teˇ hk'e tawˆ e piˇ leh comment mehˇ peuˬ ve le. Maˇ mawˬ le yaꞈ sehˉ htaˇ laiˉ g'aˇ kaꞈ k'oˆ laˇ mawˬ le. Naˆ tsuhˇ vaˆ siˍ juˆ ve chi hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ le k'oˆ laˇ ve le. Yaꞈ sehˉ htaˇ k'oˆ laˇ k'ai peuˬ ve hk'a shuˍ yoˬ le saˍ caˬ hkaˇ bon a. Sinovac leh Sinopharm law k'o le awˬ suhˉ biˇ a laˇ k'o le sehˆ g'oꞈ teˇ g'oꞈ juˆ hpehꞈ ve Astra leh le, Astra leh Sinovac hk'aw juˆ a ve law k'o naˉ le pawˇ juˆ a ve law k'o kaꞈ sehˆ ha pa biˇ a laˇ k'o sehˆ g'oꞈ teˇ g'oꞈ juˆ hpehꞈ ve ceˇ le. Hk'awꞈ piˍ kaꞈ peu-eˬ laˇ yoˬ. Yaꞈ nyi 28 nyi yoˬ laˇ. Yoˬ laˇ ceˇ. Comment maˇ mawˬ k'oˆ ma. Comment nyi maˬ teˇ moˍ law ve a. Yoˬ, yawˇ mehˇ ve k'o le maˇ mawˬ le te maˇ laˬ-oˬ le hk'e k'o, meuꞈ keu suhˍ feu laˇ ve kaꞈ laiˉ g'aˇ feu laˇ mawˬ le a sehˉ k'o le mehˇ peuˬ laˇ ve le chi teˇ hkui le. Hk'e k'o ngaˬ hui awˬ viˉ nyi laˇ yaˇ teˇ hpaˍ le, comment kaꞈ nyiˇ maˬ tiˉ moˍ law. Le hk'e k'o nawˬ hui chi teˇ hkui โทรศัพท์ te loꞈ la gaˇ law k'o teˇ nyiˇ saiˉ hk'e, teˇ nyiˇ shehˆ saiˉ hk'e te loꞈ la hpehꞈ ve yoˬ le. Te loꞈ la hpehꞈ ve mehˍ le. Ngaˬ ve โทรศัพท์ awˬ suhˉ hk'aw te loꞈ la mehˍ le. Coˇ k'oˍ hk'oˆ liꞈ meh nyiˇ ehˍ ve le, shiˉ ehˍ ve awˬ hk'aw lo bvuhꞈ keu a ve โทรศัพท์ le, นามบัตร 0892656972 chi awˬ hk'aw lo te loꞈ la sheˍ le. Hk'e k'o hk'e ngaˬ ve โทรศัพท์ awˬ suhˉ g'a ve kaꞈ ha lehˬ kaꞈ maˇ mehˆ sheˍ mehˍ le. Hk'e k'o hk'e ha lehˬ kaꞈ maˇ mehˆ maˇ peuˬ k'oˆ, maˇ peuˬ sheˍ maˇ peuˬ sheˍ. Hk'e k'o ha lehˬ jaˇ ve yoˬ le. Daꞈ jaˇ ve chi hk'awꞈ chi awˬ hk'e Christmas ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo laꞈ shawnˍ daꞈ jaˇ ve htaꞈ g'a ve awˬ pa taw le. Hk'e k'o hk'e ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ ve le, awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ le. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ le, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ ve awˬ bon uiˍ ve yoˬ. Le hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ tuˬ ve awˬ lawn lehˬ le, chi hk'e maˇ cawˬ leh naˍ teˇ peuˬ na nyi sheˍ. Maˇ cawˬ la le, maˇ cawˬ k'o chi hk'e maˇ tiˉ yoˬ naˉ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ teˇ g'aˇ te like, teˇ g'aˇ te share, teˇ g'aˇ te comment le, awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ le. Suhˉ hpeuꞈ hiˉ naˍ liꞈ htaˇ teˇ pawˆ k'awꞈ mawˬ daꞈ a le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ lehˬ chi hk'e maˇ ceh tiˉ yoˬ le. Teˇ g'aˇ le le, teˇ g'aˇ le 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 yaꞈ puiˉ haˉ loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ leh awˬ hk'e suhˉ naꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ g'aꞈ mi la piˇ mehˍ le. Teˇ g'aˇ le le awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. สวัสดีครับ le, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ.